үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо саха телевидениетигэр саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, бу бүгүҥҥү күҥҥүт эрэллээх буоллун. Аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан сайдам сайҕа санаалаах сахабыт сирин олохтоохторо сырдык санаа арыалланан кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн өссө биир үтүө күн биһиги дьиэбитигэр, уоппутугар, сахабыт сиригэр тиийэн кэллэ. Бу күн элбэх умнуллубат кэрэ түгэннэри бэлэхтээтин диэни сүрэхтэн эһиэхэ баҕарабыт. Бүгүн балаҕан ыйын 23 күнэ чэбдик чэппиэр. Онон дьэ бу күҥҥэ бука бары чөл өйдөөх санаалаах, чэгиэн эттээх-сииннээх сылдьыахха уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Людмила Архипова уонна Аскалон Семенов. Сөп уонна бу бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар элбэх интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ уонна биэрии түмүгэр сахабыт эстрадатын биир биллэр ырыа айааччыта уонна чаҕылхай ырыаһыта бэйэтин саҥа ырыатын сүрэхтиэҕэ. Онон дьэ бэрт интэриэһинэй таһаарыыны көтүтүмэҥ. Онтон бүгүн үлэ күнэ, онон үөрэнээччилэр, үлэһиттэр хайыы үйэҕэ уһуктан үлэ үөрэх үөһүгэр сылдьар буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон ытык сынньалаҥа олорор биһиги ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитигэр бэртээхэй сынньалаҥа. Киһи күнүн былаанныырыгар, сыалын-соругун туруорунарыгар халлаан туруга улахан оруолу оонньооччу. Бу түгэҥҥэ күн-дьыл туругун туһунан истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска нуул итиэннэ 1 градус сылаас, күнүһүн 6-11 градус сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан нуул итиэннэ 3 градус, күнүһүн 11-14. Соҕуруу улуустарга 3-6, күнүһүн 10-13 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 2 градус тымныы итиэннэ 1 градус сылаас, күнүһүн 10-11 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 3-4 градус сылаас, күнүһүн 6 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 1 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас, күнүһүн 8-12 градус сылаас. Халыман диир улуустарыгар 1 градус тымныы итиэннэ 4 градус сылаас, онтон күнүһүн 1 итиэннэ 10 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан 2 градус тымныы итиэннэ 1 градус тымныы, күнүһүн 7-9 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 градус тымныы итиэннэ 1 градус сылаас, күнүһүн 1-7 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 13-15 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Халлаан туруга күнтэн күн тымныйан сөрүүкээн иһэр, онон күндү көрөөччүлэр ичигэстик таҥна, бэйэҕитин харыстана сылдьын диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүҥҥү күммүт туох сонуннаах эбитий салгыы ол туһунан информационнай сулууспа билиһиннэрэр. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар. Уроки цифры диэн ааттаах искусственнай интеллект үөрэҕэ балаҕан ыйын хүрбэ сэттис күнүттэн Россия бары оскуолаларыгар ыытыллыаҕа. Бу туһунан дойду инновацияҕа министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Дьарык онлайн оонньуу көрүҥүнэн алын, орто, үрдүкү сүһүөх кылаас үөрэнээччилэригэр буолуоҕа. Үөрэх теорияттан уонна практикаттан турар. Манна алгоритмы, кодированиены, искусственнай интеллеги үөрэтиэхтэрэ, пилота суох транспорт, сыыппара эйгэтин уонна да атын хайысха туһунан үөрэнээччилэргэ билиини сатабылы иҥэриэхтэрэ. Бырайыак саҕаланыаҕыттан оҕо аймахха көдьүүстээҕин бэлиэтииллэр. Араас тренажеру сыл устата учууталлар да, үөрэнээччилэр да туһаныахтарын сөп. Уратыта диэн билии төрдүн Россия инники күөҥҥэ сылдьар цифровой компаниялара сүрүннүүллэр. Тустаах бырайыак 85 региоҥҥа ыытыллар. Республикаҕа былааннаммыт профилактическай үлэлэринэн сибээстээн, телевидениенэн уонна радионан иһитиннэрии быстах кэмҥэ хааччахтаныаҕа. Бу туһунан РТРС Саха сиринээҕи филиала иһитиннэрэр. Чопчулуур буоллахха, балаҕан ыйын хүрбэ иккититтэн отутугар уонна алтынньы бастакытыттан хүрбэ тохсус күнүгэр диэри телевидениенэн биэрии оборудованиеларыгар былааннаммыт профилактическай үлэ ыытыллыаҕа. Бу кэмҥэ сүрбэ цифровой эпиир уонна ФМ радиостанция биэриилэрэ кылгас кэмҥэ тохтуохтарын сөп. Сүрүн сонуннар уонна биэриилэр буолбат кэмнэригэр араараллара бэлиэтэнэр. Арабтар холбоһуктаах Эмираттарын Абу-Даби сайдыытын фондата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка 500 тыһыынча доллар сыаналаах лабораторнай оборудованиены биэрдэ. Университет уонна фонда кыттыгас проектарын аата «Сиэлиини тилиннэрии» диэн буолар. 2019 сыллаахха саҕаламмыт тосхолу сайыннарыыга бу саҥа аныгы оборудование төһүү буолуоҕа. Инникитин учуонайдар былыргы кыыл-сүөл молекулярнай генетическэй аналиһын чинчийиэхтэрэ. Эбиитин клонирование оҥорон былыргы аарыма кыылы тилиннэрэр былааннаахтар. Абу-Даби фондата Россияҕа аан бастакытын сыаналаах тэрили кыттыгас үлэҕэ анаан босхо биэрдэ. Абу-Дабиттан грант ыллыбыт. Ол гранынан араас лабораторнай оборудование, музейга наадалаах эмиэ араас тэрил кэллэ. Бу буоллаҕына аан бастаан Россияҕа булбут. Кинилэр биэрбит көмөлөрү. Лабораторияҕа араас оборудование ыллыбыт, клетканы үөрэтэр, ДНК-ны үөрэтэр оборудование. Манна бу музейга интерактивнай тэриллэр, аудиогид игин уонна экспедицияҕа наадалаах оборудование кэллэ. Былааммыт элбиир, быдан дириҥник үөрэтэр буолабыт, клеткалары, ДНК уже тугу элбиир, хайысхата элбиир диэххэ. Бу оборудованиенан киһи клонируйдуон сөп. Кыллары клонируйдуохха сөп, онно үөрэниэххэ наада. Турция Стамбул куоратыгар ыытыллыбыт мас тардыһыытыгар аан дойду кубогын иккис этабын итиэннэ Европа чемпионатын түмүгүнэн пресс-конференция буолла. Санатар буоллахха, Саха сириттэн тоҕус мадьыны дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн, уопсай түмүккэ бастакы миэстэҕэ таҕыста. Россия хамаандата уопсайа хүрбэ биэс мэтээли ылары ситистэ. Мантан уона кыһыл, тоҕуһа үрүҥ көмүс, алтата боруонса. Европа чемпионатын сүнньүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыыга уопсайа 12 спортсмен кытынна. Түмүккэ биир дойдулаахпыт Сергей Фролкин Виктор Калибапчугу кыайан бастаата. Дьахталларга Татьяна Баишева үһүс миэстэҕэ таҕыста. Пресс-конференция кэмигэр Сергей Фролкиҥҥа 300 тыһыынча, онтон тренерыгар 105 тыһыынча суммалаах туоһу суруктары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги сарсыардааҥы биэриибит сойбот сонун доҕордоох, онон дьэ көтүппэккэ күөх экраны кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр. Биһиги санатабыт, саҥа күннүүн тэҥҥэ WhatsApp төлөпүөммүт нүөмэрэ үлэтин саҕалаата. Нүөмэрин санатабыт 8 914 279 22 62 нүөмэргэ суруйан эһиги бэйэҕит истиҥ илдьиттэргитин, эйэҕэс эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын ыытыаххытын сөп уонна күндү көрөөччүлэрбитин кытары үллэстиэххитин сөп. Онтон бу күн биһиэхэ туох историялаах эбитий? Кыдьы хас биирдии үүнэр күнү бэйэтэ историяҕа туох эрэ кэрчиктэри хаалларар уонна бу күн ханнык эмэ дьоннор төрөөннөр историяҕа хаалар гына бэйэлэрин ааттарын суруйаллар, чулууттан чулуулар төрүүллэр. Ол туһунан салгыы билсиэххэ. Дьэ, история аанын сэгэтэр буоллахха, бу күн 1846 сыллаахха Франция математика Лаверия суоттааһынын туһанан немец астронома Галле Нептуну булбут эбит. 1889 сыллаахха Дьоппуоҥҥа Nintendo диэн видео оонньуу уонна оонньуур консоллары оҥорор компания төрүттэммит. Маҥнай кини хаарты оҥоруутунан дьарыктанар эбит. 1905 сыллаахха Норвегия уонна Швеция Карлстад дуогабарын түһэрсэн эйэлээхтик арахсыспыттар. Норвегия бэйэтэ хоруоллаах тутулуга суох дойду буолбут, бу иннинэ биэс үйэ тухары Швеция бэтэр Дания састаабыгар киирэр этэ. 1918 сыллаахха бассабыыктарга бас бэриммэт сирдэр икки бырабыыталыстыбалара Уфа куоракка кииннээх саҥа Уфа куоракка кииннээх саҥа быстах кэм бырабыыталыстыбатын бүтүн Арассыыйатааҕы быстах кэм бырабыыталыстыбатын төрүттээбиттэр. Бу бырабыыталыстыба алтынньы алтынньыга Томскайга көспүтэ, онтон сэтинньигэ былааһы үрдүкү баһылыкка Александр Колчакка биэрбитэ. 1932 сыллаахха Недж султана Абдул Азиз ибн Абдурахман Аль-Сауд судаарыстыбатыгар Хиджаз диэн эрэгийиэни холбоон Сауд Арабиятын төрүттээбиттэр. Онтон 1997 сыллаахха Яндекс, Яндекс поисковига үлэтин саҕалаабыт. Күн сирин көрбүттэр. 1900 бастакы сыллаахха 1929 31 сылларга Саха СССР Совнаркомун бэрэссэдээтэлэ. Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикатын бастакы наркома Ананий Андреев. 1937 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин ытык олохтооҕо Нина Никифорова күн сирин көрбүт. 1904 сыллаахха социология билимин хандьыдаата, политология уонна политическай социологияҕа идэтийбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Юрий Тарасов. Онтон 1959 сыллаахха бэйиэт, Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Таатта хаһыакка уонна Чуораанчык, Колокольчик сурунаалга редактор Ольга Корякина Умсуура күн сирин көрбүт. Дьэ кырдьык, бу күн историята олус баай эбит уонна саҥаттан саҥа судаарыстыбалар төрөөбүттэр эбит, чулууттан чулуулар төрөөбүттэр, инникитин да маннык буолуо диэн эрэнэбит. Онтон салгыы биһиги сарсыардааҥы ханаалбытыгар сулустар кэпсээннэрэ. Хой, уруккуну түнүннэриэххин баҕараҕын, хайдахтаах үчүгэйин саныы-саныыгын сонньуйан ылаҕын. Уруккуга дьолломмут түгэҥҥин инникигэр күүскэ үлэлэстэххинэ билиэҕиҥ. Уруккуну төннөрбөккүн, онтон инникини бэйэҥ баҕарарыҥ курдук төһө баҕар уларытыаххын сөп. Оҕус, чугас киһиҥ эйигин өйдөөбөт курдук. Ол эрэн бу сыыһа санаа. Кини эйигин кимнээҕэр үчүгэйдик билэр уонна өйдүүр. Киниэхэ бэйэҥ болҕомтоҕун уур. таптыыргын биллэр. Игирэлэр, бу күн элбэх үтүө сонуну соһуччу түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Бириэмэни халтайга бараама, сөптөөхтүк туһан. Бу күннэргэ дьону салайар хаачыстыбаҥ күүһүрбүт. Араак, бэйэ дьыалатын тэринэргэ табыгастаах күн. Элбэҕи ситиһэргэ хорсун буолуоххутун наада. Бэйэҕитигэр эрэлгит суоҕа дьыалаҕытын атахтыыр. Хахай, билбэт дьоҥҥор алыс арыллыма. Тус олох киэҥ эйгэҕэ кинигэ кэриэтэ арыллара соччото суох. Кыыс, буолар түгэннэртэн туһатын ылан олохтон үөрэнэ сытаа. Туох барыта иккистээн эргийэр курдук буолуоҕа, онно бэлэм буолуоххун наада. Ыйааһын, элбэх соһуччу түгэн буолуоҕа. Ол онтон саҥа аллайар соһуйар сатаммат. Үчүгэйдик толкуйдаатаххына, ситимин булан үөскүүр төрүттэрин көрөн өйдүөххүн сөп. Скорпион, санааҥ түспүт курдук буолуоҕа. Үтүө доҕотторгун көрсөҥҥүн ирэ-хоро кэпсэтэҥҥин хара курус кыйданыаҕа, санааҥ көтөҕүллүөҕэ. Охчут, дьоҥҥо наһаа элбэҕи эрэннэримэ, тылгар турбат түгэҥҥэр дьон тылыгар киирэн биэриэххин сөп. Чубуку, кэлбит уустуктары дьоһуннаахтык быһаарыаҕыҥ. Чугас дьонуҥ, ордук төрөппүттэриҥ сүбэлэрин, сэмэлэрин болҕойон иһит. Күрүлгэн, тугу эрэ саҥа сатабылы баһылыы сатаа. Бу күнтэн ол сатабылы түргэнник ылыныаҕыҥ. Дьоҥҥо күүскүнэн үтүө буола сатаама. Балыктар, Уун уурал чуумпуну аймыыр сатаммат, бэйэ бодотун тардына, характергын көрүнэ сырыт, кыра кыһалҕалары үлүннэримэ, холку буол. Сулустарбыт билгэлээһиннэрин иһиттибит, онтон салгыы тэттик сонуннар рубрикабытыгар киирэбит. 2022 сылга хамнас төлөбүрүн алын кээмэйэ 13 6 мөһөөх солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан премьер-министр Михаил Мишустин видеоконференция быһыытынан ыытыллыбыт бырабыыталыстыба мунньаҕар иһитиннэрдэ. 2025 сыл ахсынньытыгар бэрэсидьиэн Владимир Путин МРОТ уонна тиийинэн олоруу алын кээмэйин ааҕыы саҥа ньыматын туһунан сокуоҥҥа илии баттаабытын вице-премьер санатта. Ол курдук 2021 сылтан суумма нэһилиэнньэ медианнай дохуотугар олоҕурар. Холобур, быйыл МРОТ 12 тыһыынча сэттэ 92 солкуобай, бу былырыыҥҥы сылтан 5 сыалай 5 бырыһыанынан үрдүк. Курааннаабыт үс улууска Үөһээ Бүлүү оройуонуттан от ыытыахтара. Үөһээ Бүлүү улууһа окко былаанын 95 бырыһыаҥҥа толордо. Билигин даҕаны ходуһаларга үлэ тохтообот. Курааннаабыт, уоттан эмсэҕэлээбит үс оройуоҥҥа от ыытар былааннаахтар, дуогабар толоруллар, бу туһунан СИА суруйар. Улуус иһигэр туттар оппут бэлэм, кураан сайын да буоллар былааммытын 95 бырыһыаҥҥа толордубут. Хүрбэ үс тыһыынча уон тонна отон оттоннубут. Бу нэдиэлэҕэ ситэриэхпит. Быйыл Горнайга, Чурапчыга, Хаҥаласка атыыга диэн эмиэ от бэлэмнээтибит. Дуогабарга илии баттаһабыт, ити 705 тонна от. СИА-ҕа Үөһээ Бүлүүтээҕи тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Сергей Иванов эттэ. Кини кураан улахан хаһаайыстыбалар кыстыкка бэлэмнэниилэригэр кыһарыйбатын бэлиэтээтэ. Сорох ходуһалар ойуур уотугар былдьаммыттар, онон кинилэргэ иһинээҕи от саппааһыттан тиксэрэр соруктаахтар. Бүгүҥҥү туругунан улууска 14 тыһыынча 32 сүөһү уонна 11 тыһыынча 401 сылгы баара биллэр. Арассыыйаҕа Арассыыйа суоппардарын саҥа суол бэлиэтэ баар буолуоҕа диэн сэрэттилэр. Беспилотниктарга сырыы бобуллар диэн саҥа бэлиэни 2025 сылга олоххо киллэрэр соруктаахтар. Бу туһунан Автонет национальнай технологическай көҕүлээһин бэрэстэбиитэлэ Вероника Коршикова РИА сонуннарыгар иһитиннэрдэ. Кэпсэтии үлэтэ тустаах министиэристибэлэри кытта бара турар. Бэлиэ прототиба номнуо бу дьыл алтынньы 19 күнүгэр Автонет тэрийэр аан дойдутааҕы инновациялыы транспорт технологиятын форумугар көстүөҕэ. Балаҕан ыйын хүрбэ үс күнүгэр киин куоракка Национальнай художественнай түмэлгэ Америка фотохудожника Эдвард Аллен үлэлэрин «Страшные истории мистической стерео мэтириэттэр» быыстапкаларын туруоруохтара. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын уонна баһылыгын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Быыстапкаҕа Эдвард Аллен чааһынай коллекциятыттан 32 айымньыны көрдөрүөхтэрэ. Кини стерео-варио техникаҕа олоҕуран викторианскай кэм дьиҥнээх хаартыскаларыгар олоҕуран оҥоһуллубут. Кини хартыыналара ураты көстүүлээх буолалларыгар цилиндрическэй линзэни туһанар эбит. Хартыына хамсыырын ситиһэргэ хас да түһүмэҕи ааһар. Түһэрии, кодирование, таһаарыы уонна тирэҕэр сыһыарыы. Көрөөччү турар балаһыанньатыттан былыргы хаартыска кутталлаах көстүүгэ кубулуйар. Хаартыска улахан аҥара биир дьиэ кэргэн мэтириэтэ буолара бэлиэтэнэр. Страшные воспоминания быыстапка бырайыага Россия араас куораттарыгар ситиһиилээхтик туруоруллубута. Бу күннэргэ Таатта улууһун Чычымах сэлиэнньэтигэр сүгүрүйэр ытык дьоммут диэн ааттаах нэһилиэк дьоруой ийэлэригэр анаммыт искибиэр үөрүүлээхтик арылынна. Миэстэтиттэн дьоҕус видеоны устан ыыттылар, көрүөххэ. Дьэ курдук олус үчүгэй искибиэр арыллыбыт эбит. Бу курдук тэттик сонуннары биһиги күөх экраҥҥа таһааран кэпсээтибит. Күндү көрөөччүлэр, онтон сарсыардааҥы биһиги биэриибит иннин диэки айанныыр. Онтон салгыы биһиги эппитин-хааммытын уһугуннарыахха. Үтүө сарсыарданан күндү сахам сирин дьоно. Бүгүҥҥү сарсыардааҥы хэрээккэни миигин кытта оҥоруххайын. Саҥалыаххайын илиибитин өттүкпүтүгэр уонна төбөбүтүнэн санныбытын таарыйа сатыыбыт. Биир, ыксаабаппыт икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, Иннигэр кэннигэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Сүүрдүк моонньубутун ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, иннибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Халгыы барабыт, ханныбытын үөһэ аллараа хамсатабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Иннибитигэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт илиибитин ханныбытыгар уурабыт уонна эмиэ эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт молодецтар. Салгыы сиспит үөһээ өттүн уҥа-хаҥас эргитэбит. Биир, икки, үс, атахпыт хамсаабат, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Илиибитин үчүгэйдик ууннаран биэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин үчүгэйдик босхо ыытабыт. Иннибитигэр, кэннибитигэр. Үөһэ аллара илиибит көнө биир, икки, үс, түөрт. Билигин аллараа түһэбит. Атахпыт, биир атахпыт көнө. Үчүгэйдик быччыммытын ууннаран биэрэбит. Атын өттүтүгэр биир, икки, үс, түөрт. Манан бии хэрэккэбит түмүктэнэр. Доруобай буолун, күн аайы дьарыктанын, чэгиэн-чэбдик буолун. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук күммүтүн төһө кыалларынан эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүөххэ, туох баар сүһүөхтэрбитин барытын эрчийиэххэ, барытын имиттэххэ даҕаны үчүгэйдик сарсыардаттан сэрээккэлээтэххэ даҕаны күммүт даҕаны табыллар. Онон дьэ кытаатаммыт бука бары сэрээккэлиэххэ. Бу түгэҥҥэ биһиги устуудьубутугар ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Алмаз кредит сервис тэрилтэ толорооччу дириэктэрэ Анна Новгородова уонна Алмаз кредит сервис тэрилтэ пиар-менеджерэ Валентина Слепцова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Онтон бу Алмаз кредит сервис Моя Якутия диэн бэйэ уурунуутун акциятын биллэрдэ. Онтон ол кэпсэтиигэ киириэх иннинэ бу билиҥҥи үлэҕит туһунан баһаалыста сырдатыҥ. Алмаз кредит сервис үлэтин ата кылгастык сырдатар буоллахха, Биһи бу Саха сирин нэһилиэнньэтин туһугар ситиһилээхтик үлэлээн кэлбиппит 16 сылыгар барда. Саха сирин үрдүнэн 23 улууска биһи филиаллардаахпыт. Онно пайщикпыт ахсаана күннэтэ үрдүү турар. Бүгүҥҥү туругунан 25 тыһыынча кэриҥэ киһи биһигиниин үлэлэһэр. Оннуттан биһи сыалбыт-сорукпут диэн бу пайщиктарбыт, Улаат Алмаз кредит сервис чилиэннэрэ бэйэ-бэйэлэригэр үп-харчы боппуруоһугар көмөлөһөллөрүн биһи ситимнээн бу үлэни тэрийэбит. Ол курдук бу холобура сорохтор кэлэннэр хаччыларын уурдараллар, барыстаахтык үүннэрэллэр эрэллээхтик. Сорохтор буоллаҕына били суһал наадаларыгар кредит ылан бэйэлэрин бу дьыалаларын быһаараллар. Онон буоллаҕына бу пайщиктар бэйэ-бэйэлэрин кытта бу үлэлэһэллэрин биһиги салайабыт диэххэ сөп. Онон үлэлээн кэллибит, ситиһиилээхтик, биһи көрдөрүүбүт барыта интернет ситиминэн биһи сайпытыгар көрүөхтэрин син, балаансабытын. Онон этиэхпин баҕарабын бу дойду киин баана биһи үлэбитин хонтуруоллуур, бэрэбиэркэлиир, онон үлэбит аһаҕас. Чиэһинэй, өр сылларга үлэлиир былааннаах, бу ситиһиилээхтик үлэлээн олоробут. Ото бу урдарыы көрүҥнэрин уонна бу кредит көрүҥнэрин сырдатар Аха, билигин буллаҕына бу сайын чааста дии бары кэлиэ аҕыйаата, дьиэ туттан, араас мал салатлаһан арыычча билигин уже оскуола, үлэ, онон буллаҕына билигин урдарыыга бу кэлэр сылга саҥа да дьылга буоллун, билигин саамай тоҕоостоох кэм. Онон буоллаҕына бу уурдарыы акцията биһиги Моя Якутия плюс диэн биллэрбиппит. Ол акциябыт балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри. 30 күнүгэр дылы барар. Бу акция олус табыгастаах дьоҥҥо-сэргэҕэ 16 ый сроктаах буолар сөп. Уонна бу акция үчүгэйэ диэн кини ыйын бырыһыанын ааҕыллыыта ыйын аайы барар. Ол эбэтэр бырыһыаҥҥа бырыһыан эбиллэн сууммаҕа уурдарыныы сууммата улаатан иһэр. Сөп. Онтон бу уурдарыыга ким баҕалаах кыттыыны ылыан сөп дуу, эбэтэр туох эрэ хааччах баар дуу? Хайа баҕар баҕалаах киһи кэлэн программаны арыйар. Биир биир тыһыынчаттан саҕалаан бу уурдарыыны арыйан саҕалыахха сөп. Холобура харчытын мунньаан мунньунуох баҕалаах киһиэхэ олус табыгастаах туох буолар да? Уопсайынан бу билигин кэнники кэмҥэ ити биһи көрөбүт 18 сыл үлэлээтибит. Үп-харчы өттүгэр дьон билиитэ үрдээн, уонна ити урдара, урдарыан баҕалаахтар элбээн иһэллэрэ биһигини үөрдэр. Ону тэҥэ эдэр көлүөнэ кэлэр. Аха, ити олус үөрүүлээх. Уонна ити үп-харчы өттүгэр билиилээх буоларга үлэни оттон ыытабыт куруутун. Онон ити өттүгэр холобура консультацияҕа игин ыҥырабыт. Холобур курдук эттэххэ, холобура бу бэйэ хаччытын уурунарга төһө барыыстаах буолан тахсыахха сөбүй? Холобура, чэ, 100 тыһыынчаны уурдардахха. 100 тыһыынчаны уурдардахха, холобура, сыллааҕыта 12 бырыһыан дии. Улаата буллаҕына 10-тан тахха тыһыынча эбиллэр. Оны буллаҕына бу программанан орто кээмэй холобура хамнас орто кээмэйчэ төрдөн тыһыынчаны ылыахха холобурга диэн. Оны холобура ол киһи бестии да тыһыынчаны уурдардаҕына ди ордорунан холобура уопсайынан ити этэллэр ди оны биһиги бу үлэбитигэр көрөбүт хас хамнастан. Киһи хас хамнастааҕыттан тутулуга суох. Киһи бу ордорунан, ааҕынан, суоттанан, бэйэтигэр төһөнү ордорон уурунарыттан эрэ тутулуктаах. Онон бу биэстии тыһыынчаны уурдахха, холобура саҕалыырга дии, онно буоллаҕына бу 16 ый устата 87 тыһыынчаны кини мунньар. Онно дьэ саҕалыахха эрэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, онтон дьон дьэ өйдөөн, амтаһыйан диэбиккэ дылы, сөбүлээн алҕыы улахан сыалларга, инники эрэллээх олохторун уһансарга биһигинниин үлэлэһэллэр. Инник эмискэ хаччы наада буолан хаалар дии. Ол иһин инник уурунар кыдьык табыгастаах диэн. Ити холобура ити дьаҥ турбутугар, ыарыы турбутугар дии элбэх киһи үлэтэ суох эмискэ хаалбыта. Онон ханнык баҕар киһи инник уурунуулааҕа ордук отон ордук табыгастаах буоллаҕа дии. Уонна бу киһи бэйэтин бэйэтин эрэллээхтик олох атыннык маннык туох бэйэтин туттар уонна оттон инники олоххо эрэллээх кини көрүүтэ буолар. Холобур, бу уурунууга мин аан маҥнай эрэ барытын ууруохтаахпын дуо, эбэтэр кэминэн маннык эбэн иһиэхпин сөп дуо? Бу хаччы уурунууга арааһынай ньымалар бааллар. Биһи бэйэбит пайщиктарбытын кэпсиибит, өрүүтүн үллэстэбит. Ол курдук бүгүн өттө күндү көрөөччүлэрбитигэр биир үчүгэй баай ньыманы кэпсиэхпитин баҕарабыт. Олус судургу. Холобура, орто таһым хамнастаах киһи түөрт уонда тыһыынча дохуоттаах дьон хайдах дьаһанарый да хамнаһын. Холобура, ылан көрдөххө, биэһон бырыһыан, 30 бырыһыан, 20 10 бырыһыан диэн араарабыт эбит сөп. 50 бырыһыанын биһиги саамай наадалаахха аспытыгар, таҥаспытыгар, ипотекабытын хабарбытыгар ыытабыт. 30 бырыһыанын биһиги инники сайдыыбытыгар, сылбытыгар, сорукпутугар анаан уурунан иһэбит. Онтон хаалбыт 10 20 бырыһыанын биһи эбэһээт уурунан иһиэхтээх эбиппит. Холобура, бу биэстии хэттэлии тыһыынчанан кимиэхэ хайдах хатанарынан. Оччоҕуна биһи сыл устата удамыр хумманы мунньунуохпутун сөп. Ол эбэтэр өссө холобура күннээҕи туһата суох ороскуоттарбытын далан ааҕан көрөбүт да, холобура сорох дьон табахтыыр, ону ыйга ааҕан көрдөххө иккиттэн 3 тыһыынчаҕа таххар эбит холобура табахха ороскуотун эмиэ ылан холбуйуохпутун сөп. Ол кэриэтэ таксибыт ороскуотун да ыйга 10 тыһыынча курдук биһи таксига аҥардас барыахпытын сөбүбүт. Ону эмиэ биһи уурунан иһиэхпитин сөп. Кырдьык оннук ээ. Бастаан барыта туохтан таххар бу ороскуоту көрөртөн. Биһи билбэппит те хороҕор. Төһөнү барырбытын. Ону тааҕан соттаан көстөр, онон оҕолонон былааннаныахха наада. Хэк уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр биһигэр сибиирде тоһоҕолоон тиэхпитин баҕарабыт. Балаҕан ыйын 30 күнүгэр лы Алмаз кредит сервис 23 филиалларыгар Дьокуускай куоракка Моя Якутия плюс диэн программаны кэлэн уурунуу аһаргытыгар уонна биһиги эһиэхэ кыра бэлэх күүтэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу бүгүн харсын биһи НВК хааны көрөнгү, саҥа күнү көрөнгүт кэллэххитинэ НВК диэн кодовай тыл эттэххитинэ эһигини хас биирдиигитин бэлэх күүтүө барыгытын да күүтэбит. Олус үчүгэй дьэ НВК диэн тылы туһанаҥҥыт бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ, хаччыгытын элбэтин диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэҥ ырыыбытын ыытабыт, ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ махтал. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги реклама тохтуубут. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн күндү көрөөччүлэр, онон үүммүт күммүтүн мичээринэн саҕалыахха. Бу түгэҥҥэ биһиги наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх илдьиттэргитин тутан турабыт, ону ааҕан иһитинэрбитин көҥүллээн. Сөп. Күндү ийэбитин Татьянаны, аҕабытын Дмитрийи сыбаайбалаабыттарын 32 сылынан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, өссө да бу курдук бииргэ үөрэ-көтө олоруҥ диэн баҕарабыт. Олус таптыыбыт, киэн туттабыт кыыскыт Мария, күтүөккүт Азамат, сиэннэргит Альбина, Мирон, Саян диэн суруйаллар. Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгэр олорор күндү эдьиийбитин Евгения Изославовна Кириллинаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэниҥ тапталларыгар угуттанан, өссө да киэргэйэ, тупса тур үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна туох баар бары үчүгэйи эрэ баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары ийэҥ уонна бииргэ төрөөбүт дьонуҥ диэн суруйаллар. Аха, бу манна өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Дьокуускайга олорор оҕо балыыһатыгар массажиһынан үлэлиир күндү кыыспытын, балтыбытын, эдьиийбитин, ийэбин Дария Григорьевна Кривошапкинаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Үтүө санаа үтүмэнин, үлэттэн дуоһуйууну, олохтон астыныыны, чугас дьоҥҥор бэйэҕэр чэгиэн туругу, илииҥ сылааһынан массаастыыр оҕолоруҥ үтүөрэн элбэх махталы ылынаҕын бэйэҕэр барыбыт туспутугар кыһамньыҥ, сүбэҥ иһин махтанабыт, үөрүүлээх уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт, таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт, ийэҥ, уолуҥ Алексей бары аймахтарыҥ диэн суруйаллар. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онтон мин бу түгэҥҥэ Аскалоҥҥа анаан араас сорудахтаах кэллим, бэлэмнэнэн ахан кэллим. Араас интэриэһинэй, дьикти кырдьыктары хомуйан кэллим. Ол курдук мин ыйытыктан саҕалыым. Аскалон, эн ордук лимон, лимону сииргин ордороҕун дуу, эбэтэр клубниканы дуу? Мин ордук клубниканы тоҕо диэтэххэ лимон аһыыта бэт буоллаҕа дии. Ол иһин хайдах эрэ оттон үгүс көрөөччү даҕаны сөбүлэһэрэ буолуо дии. Ол гынан баран лимон кырдьык витаминэ даҕаны элбэх, киһиэхэ туһалаах даҕаны. Онтон клубника хайдах эрэ минньигэс, торка иһин туттааччыбын, ол иһин дьэ клубниканы ордоробун диэн этэбин. Онтон эн билэҕин дуо, лимоҥҥа быдан элбэх саахар баар эбит клубникатааҕар. Дуо? Дьэ итинник курдук интэриэһинэй чахчы баар. Аһыы даҕаны элбэх саахардаах эбит дьолаата. Олус дьикти. Онтон бу мин дьикти чахчыларым манан бүппэттэр. Салгыы биһиги биэрибит устата эмиэ ыйыктаах буолуоҕум. Эн бэлэмнэн онон. Аха, бэлэмнэниэм эрдэттэн. Сөп дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон бүгүҥҥү күммүт сонуннарын салгыы күөх экраммытыгар көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар. Космическая связь уонна Арктик Телеком тэрилтэ 2019 сыллаахха бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түмүгүнэн Саха сирин түөрт арктическай улууһугар Абыйга, Налимскайга, Бөтөҥкөскө, Алыһардаахха кэтит иэннээх спутник сибээһи киллэрдэ. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ куйаар ситимин нөҥүө Россия Федерациятын каартатыгар спутник сибээһэ киирбит улуустара бэлиэтэннилэр. Дьааҥы оройуонун уонна Адыаччы нэһилиэгин баһылыктара спутник сибээһэ холбонуута хоту сир олоҕун таһыма хаачыстыбалаахтык сайдыытыгар тирэх буолуо диэн махталларын биллэрдилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бырабыыталыстыбата спутник ситимэ ыытар ханаалларын түргэтитиигэ уонна Тарифы аччатыыга туһааннаах чэпчэтиилээх интернет боппуруоһун көрөр. Лимиитэ суох тарифтаах интернет ситимнэрэ Чукоткаҕа, Тиксиигэ уонна Баатаҕайга киллэриллибиттэрин курдук, үлэ салҕаныа диэн иһитиннэрэллэр. Предпринимательство фондата урбаан эйгэтигэр туһуламмыт нэдиэлэни саҕалаата. Ол чэрчитинэн форум уонна форсайт сессия ыытыллыаҕа. Кыттааччылар чуолаан үп-харчы, кредит, лизинг диэн өйдөбүллэр тула кэпсэтии ыытыахтара, уопут атастаһыахтара. Тустаах фонда үлэни-хамнаһы тэрээһиннээхтик ыытар, кэлин республика 15 оройуонугар сылдьан предпринимателлэри кытта көрсөн, араас хабааннаах тэрээһини оҥордулар, сүбэ-ама биэрдилэр. Фонда өссө бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо саҥа программаны тобулла. Аны мантан ыла бэйэ дьарыктаахтар 1 мөлүйүөн солкуобайга тиийэ харчыны 4-8 бырыһыаҥҥа иэс ылыахтарын сөп. Бу бэйэ дьыалатын саҥа арынааччыларга көмө буолуо диэн фондаҕа этэллэр. Обеспечение быһыытыгар быһыытынан бааҥҥа биһи поручительство биэриэхпитин сөп, 70 бырыһыаҥҥа дылы обеспечениенэн хааччыйыахпытын сөп биһи урбаанньыттарбытын. Уонна онтон үһүс программабыт бу быйыл быйыл буоллаҕына бигэргэтилиннэ. Бу буоллаҕына бэйэ дьарыктаах дьоннору чэпчэки бырыһыаҥҥа кредит биэриитэ. Ну, эти продуктаны кардык хардатан кэпсиир буоллахха, 4 бырыһыантан 8 бырыһыаҥҥа дылы биэрэбит. Үс сылга дылы, 30 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ дылы. Инти буоллаҕына, бырыһыана буоллаҕына туохтан тутулуктаах? Клиенттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Кини биһиэхэ залог диэн понятие биэрбэт буоллаҕына, 8 бырыһыаҥҥалар, поручитель биэрдэҕинэ 6 бырыһыаҥҥалар, онтон дьиэ дуу, уот дуу, массыына дуу биэрдэҕинэ, кини 4 бырыһыаҥҥалыан сөптөөх буолар. Коронавируһу утары эрдэ быһыыны ылбыт дьон ахсаана балыыһаҕа көрдөрүнээччилэр балтараа бырыһыаннара буолар. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын миниистирэ Елена Борисова эпид балаһыанньа брифинигэр иһитиннэрдэ. Кини быһыыны ылбыттар хаттаан ыалдьаллар, ол эрэн көрдөрүү кыра, үксүн балыыһаҕа киирбэккэ аһарыналлар диэн бэлиэтээтэ. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр 204 тыһыынча быһыы эмэ баар. 321 тыһыынчаттан тахса киһи быһыыны толору ылбыт. Вакцинацияны хаттаан 9000 кэриҥэ киһи ааспыт. Барыта 70% эми туттубуттар. Ол да буоллар, бу нэһилиэнньэ 47 эрэ бырыһыаныгар тэҥнэһэрин ыйаллар. Маныаха ыарыыны аҕыйатарга нэһилиэнньэ 80 бырыһыана вакциналанара ирдэнэр. Уһук Илин уокурукка уонна Киин Россияҕа дьиэ сибиинньэлэрэ уонна дьиикэй кабааннар Африка чумаатынан сутулуннулар. Барыта 117 түбэлтэ бэлиэтэннэ. Манан сибээстээн сибиинньэ иитэр дьон, хаһаайыстыбалар бары санитарнай быраабыланы тутуһалларыгар ыҥыраллар. Ону тэҥэ докумуона суох эти-аһы атыылаһар эмиэ хааччахтанна. Атын регионтан сибиинньэни аҕалыы, тиэйии, атыылаһыы бобуллар. Эбиитин бу кыыллары туспа сабыылаах сиргэ тутар ирдэнэр. Атын сибиинньэлэр кытта алтыһыннарбат ордук. Онтон өскөтүн сутуллуу эбэтэр соһуччу Соһуччу өлүү буоллаҕына, бэтэринээрдэргэ тутатына биллэрэр наада. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ. Күммүт сойбот сонун доҕордоох буолун уонна бу сонуннарбыт өрүү үтүө буолуннар диэн баҕарабыт күндү көрөөччүлэр. Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Турцияҕа мас рестлиҥҥэ аан дойдутааҕы аан дойду кубогын иһин киирсии буолан ааста. Ол түмүгэр биһиги бөҕөстөрбүт улахан ситиһиилэннилэр. Олортон биирдэстэрэ биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Сергей Фролкин мас тардыһыыга аан дойду кылаастаах спорт маастара уонна бу күрэхтэһиигэ кини кыайыылаах муҥутуур аатын ситистэ. Истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит үтүө сырда. Үтүө сырда. Дьэ, хайдах киирсии аастай, төһө күүстээхтэрий? Мырык улахан күрэхтии буолан ааста. Мырык тэрээһиннээх. Киирсии эмиэ оннук же сытырҕай киирсиилэр буоллулар. Хас ыйааһыҥҥа кииристиҥ? Мина 105 килеттен үөһэ диэн. Түстүм. Дьэ кырдьык улахан көрдөрүү буоллаҕа дьэ. Онтон атын дойдулары холобура ылан көрдөххө, ханнык дойду спортсменнара күүстээхтэр эбитий? Тэнэ наар кыттар дойду кэллэр, кыттар дойдулар кэлбиттэр иннэ. Онтон хоро дуллар хомойуох иһин бу пандемияны хэмэстээн кэлэн кэлбэтэхтэрэ. Вот ол иһин оннук постоянно кыттар дьоннор бааллар. Чуолаан ханнык куоракка буоллай Турцияҕа? Стамбул куоракка буолла. Стамбул куораты, улахан куоракка буолбут эбит. Дьэ, бу мас тардыһыыны төһө сэргииллэр эбитий атын омуктар бу турактар, аан дойду бөҕөстөрө? Тэ мас тардыһыы олох күнтэн күн аайы хайдан эрэ диэх курдук көстөр. Постоянно оннук интерес, аңа дьоннор интерестээн хайаан доступный буолан дьон хайгыыр ылынар буолар. Ото бу күрэххэ хайдах быһыылаахтык бэлэмнэнниҥ? Бу күрэхкэ туохха бастаан абсолютный чемпионат России буолбута Сахалиҥҥа. Ол онно отбирайся гынаммын манна бу күрэхтэһэ барбытым. Ээ, сөп аха. Онтон уопсайынан ылан көрөр буоллахха хас сааскыттан дьарыктанааҕыный бу мас тардыһынтан? Мин үһүс курстан дьарыктанам. Устудьуон эрдэххиттэн. Оччоҕуна хаһан да хойут буолбатах, хаһан баар аҕалыахха Мас тардыһыыга оннук возраст диэн наһаа олох баалаах. Наһаа улахан оруолу оонньообот. Аты оннук курдук диэххэ сөп, баар сыһырым улуу. Отон ону биһи легенда Анатолий Баишевы көрөн көрөхө хаһан да кыдьыбат киһи кини бар. Холобур буолар буолар. Холобур барабытыгар. Сөп. Онтон бу эн сабаҕалааһыҥҥынан, эн көрүүгүнэн бу мас тардыһыы успуорда аан дойдуга сайдан-сайдан бу Олимпиадаҕа тиийиэ да? Оттон мечтаадыы утара буолла. Бэйэм мечтаадыы унара. Мен бэйэм тус бэйэм. Хаһан эмит оннук тиийиэ диэни сүрэхпититтэн эрэнэбит. Дьэ, онтон бу күрэхтэһиигэ төннөр буоллахха, хас киһи буолан баран кытынныгыт? Бу Арассыыйа аатыттан уонна бу Саха сирин аатыттан. Россия ааттан ыйааҥҥа барыта барбыт. Оттон Саха сириттэн сыска булахпына 10 дуу аҕыс киһи Саха сириттэн именно. Хайдах түмүктэр кэллилэр уонна? Барыта үчүгэй түмүк бэһэ пресс-конференция буолан ааспыта онно үчүгэй диэн эппиттэрэ бара. Кыайыылаахтар элбэхтэр да? Кыайыылаахтар бааллар, призердар бааллар. Сөп, дьэ кырдьык мас тардыһыыта кэнники сайдан иһэрэ олус кэрэхсэбиллээх уонна бу аан дойду былаһааккаларыгар бу Турцияҕа буоллун, Америкаҕа буоллун, маннык Европаҕа да буоллун маннык элбэх бөҕөстөр кытталлара бу төрүт спорт көрүҥэ сайдан иһэрэ киһини үөрдэр диэн ис сүрэхпититтэн отон этиэ этибит. Кырдьык даҕаны бука бары үөрэбит уонна бу бөҕөстөрбүтүгэр ыалдьабыт. Онтон бу мас тардыһыктарга бу хаҥа хаҕалааччыларга эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Аан бастаан тугу гыныахха наада? Бастатан туран туох наада? Баҕарыахха наада. Бу спордунан бэйэм этэн көрөр буоллахпына үрдээҕин сөбүлүүр мас тардыыны. Уонна сөбүлүүрүм диэн кини азартаах, үрдээх улахан манна киһи киирсиэн баҕарар, күүскүн бэрэбэккэлэнэр, киһи күүһүн бэрэбэккэлэнэр саамай үчүгэй көрүҥ диэн ким күүстээҕин быһаарсар. Соперникка турасааччыгар мас эрэ нөҥүө бесконтактный единоборство диэн буолла дии. Хата чиинэ албакка хаамай күүстээх кимин быһаарсар көрүҥ диэн. Оттон инникитин ханнык күрэхтэһиилэр күүтэллэрий? Бу 9 күннэн чемпионат России буолуохтаах. 9 күннэн. Сыспа буолуохтаах. Онно эмиэ кыттыыны ылаҕын? Отонно бара-бара Ханна буолуохтаах, ханна куоракка? Калуж, Калуга буолуохтаах. Калугаҕа диэ. Дьэ ону долгуйа кэтэһэбит, онно эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ оттон өссө төгүл хайдах эрэ били мас тардыһыыга сыстыан баҕалаах дьоннор элбэх буолуохтаахтар бу көрөөччүлэргэ ол гынан баран саҕалаабакка сылдьар дьоннор олус элбэхтэр. Онно бу билиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Бу мас тардыһарга ханнык быччыҥы ордук эрчийиэххэ нааданый? Оо, мас тардыһыыга туох быччыҥ барыта үлэлиир. Быччыҥ барыта. Быччыҥ эрэ буолбакка, ол таһынан төбөн үчүгдүк үлэлиэн наада. Мээнэх туох грубай сила барбакка, биир барытын токуйдаан. Хантара маннык албастардааҕа им буолуо дии маннык тардарга, хантара маннык туора бан тардахха быдан. Атараһана приемдар бааллар. Прием элбэх. Эн холобура ханнык приему туттаҕыный? О, ана минаан биир диэн хоох. Биир диэн хоох. Онно тутатына кэлэр буллаа дьик Оны киисэ дьон уже хайыр. Киисэ киирдэххэ бириэмэ анырык онук барар. Көрдөххө кылгас курдук исиэ киирдэххэ араһана ересии буруйсуу бэйэтэ бара турар. Тренергин кэпсээ, эйигин ким дьарыктыырый? Виктор Дакалов дьарыктыыр. Аха. Ото бэйэҥ холобур оҥостор кумирдардааххын дуу бу холобура мас тардыһыытыгар? Судьуйаттар биһиэхэ оҥостор кумир диэн ох суох курдук. Анатолий Баишев. Оттон Анатолий Баишев биллэн турар биһи бэйэбит легенда буолла дии. Мааран эппитим курдук хаан даҕаны кыдьар диэни билбэт. Кини характера, киниттэн элбэх киһи куттанар буолуохтаах. Именно спортивный куттанар диэн. Вот. Ити халлар куттанар туох киһи ола. Онор киһи. Оччоҕуна бу спортсмеҥҥа бөҕөскө саамай сүрүнэ бу санаата буоллаҕа дьэ? Аа, санаа күүһэ наада, баҕарыахха наада. Дьартана баҕарыахха наада. Онон барыта кэлэр бу. Онтон бу баҕардым, дьарыктанан саҕалаатым, санаам күүстээх ол гынан баран, холобура, хас биирдии киһи иһин биир тутатына барда хатанан хаалбат буоллаҕа дьэ бу карьератыгар ону иннэ туох сүбэ тиэрдиэххин сөбүй холобура тостор киһи биир элбэх буоллаҕа дьэ холобура тохтоон хаалар ыһыктанан кэбиһэр ну кэн бар булун сөп аайла киһи киһи араас син биир бары хотторон хотторон кэллэхпит дьэ дааны араас кэйэн барбатан киһи хотторор хайыр оннук санаалар миэхэ хуохтара да гынан баран Табына күүдээн кайахын баҕарар этим ол иһин. Арыы ньоҕой буолуохха наада быһыылаах дьэ. Отум ону наһаа күүскэ хайа анаа ылларым хаана. Санаа хоту буолуон наада быһыылаах дьэ. Бу кэпсэтиибит түмүгэр баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа санаан. Отон баҕа санаам диэн билиҥҥи ситуациянан бары доруобай буолун, ыалдьыбакка дьин дьоҥҥут, аймахтаргыт бары хаһан да ыалдьыбатынар, бары дьоллоох буолунар диэн тиэрдиэхпин баҕарабын уонна этэллэрин курдук спорду таптаан, сөбүлээн, мас тардыһынан дьарыктанын. Сергей быһа сырды биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал, өссө төгүл кыайыыгынан истиҥ эҕэрдэ, өссө даҕаны маннык инникитин кыайыылары аҕалыаҥ диэн сүрэхпититтэн эрэнэбит, эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Сөп, онтон биһиги салгыы барабыт. Салгыы биһиэхэ араас интэриэһинэй сюжеттар күүтэллэр биһигини. Ол курдук айар куттаах Василий Николаев кыра эрдэҕиттэн музыкаҕа уһуйуллан, ырыы айан республиканскай дьүрүскэн куолас, тохтор көмүс дорҕооннор тойуксуттара күрэхтэрин маҥнайгы степеннээх лауреата, Арт Севера бүтүн Саха сирин фольклор күрэҕин гран-при хаһаайына буолар. Эдэр талааннаах ыччаты кытта биһиги Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт көрүстэ. Өлөөн улууһун Ээйик нэһилиэгиттэн төрүттээх Василий Николаев Мар Ширков аатынан музыкальнай училищеҕа фольклор салаатын бүтэрэн, ааспыт сылга Чурапчы сэлиэнньэтин Айлаан сынньалаҥ киинигэр режиссерунан үлэлии киирбит. Бары хайысхаҕа талааннаах уол кэллэ-кэлээт звукостудия туруорсан олоххо киллэрбит. Бу манна үлэлии киирэн бараммын директорбар Розалия Ивановнаҕа смета проект көмүскээбитим. Ол кэнниттэн Владимир Дмитриевичка нэһилиэкпит главатыгар киирэммин онно көмүскээбитим. Онно ый курдугунан отто бу туох баар оборудование барыта кэлбитэ. Уонна бу хайыҥыттан бу айыҥыттан үлэтин саҕалаата уонна бу Чурапчы олохтоохторугар эмиэ музыка оҥоробун, ырыа записьтыыбын, аранжировка. Василий Николаев үгүс ылбаҕай ырыа автордара, толорооччулара буолан, Тэтим радио нөҥүө кини ырыаларын республика олохтоохторо сөбүлээн истэллэр. Таан бастаан оскуолаҕа сылдьаммын өйдөөбөппүн, ханнык ырыаны айбыппын. Ол кэнниттэн Чэһин айыыһыкпын диэн Леонид Попов тылларыгар бэйэм матыыппар «Ходуһа» диэн ырыаны айаммын, матыыптааммын туохха Тэтим радиоҕа биэрбитим. Онтон ото билигин хайынан аайы тыаһыыр быһыылаах. Онтон номнуо хас ырыаны үһүрүктээтэ? Уопсайа уонтан тахха 16 да 15 буолла быһыылаах. Уопсайа барата. Араадьыйа киирбитинэн хэттэ ырыа баар араадьыйаҕа. Василий оҕо эрдэҕиттэн араас музыкальнай инструменнарга бэйэтэ айылҕаттан бэриллибит талаанынан оонньуурга үөрэммит. Бэйэм буоллаҕына фортепиано баар, хомус, таҥсыр, кырыымпа, баян, гитара уонна блок флейта диэн баар. Онтон дьону үөрэтэҕин данна? Баяҥҥа үөрэтиэхпин сөп, фортепианоҕа үөрэтиэхпин сөп, хомуска, таҥсырга уонна кырыымпаҕа, туона гитараҕа эмиэ. Василий аны режиссер быһыытынан эмиэ үлэтин тэтимнээхтик саҕалаата. Ол курдук «Дьол хараҕын уута» диэн бэйэтин ырыатынан социальнай хабааннаах театрализованнай дьүһүйүүнү туруоран көрөөччү биһирэбилин ылбыта. Бу курдук бары өттүнэн эргиччи талааннаах хоту дойду хоһуун уола Василий Николаев өссө да үүнэр-сайдар, үлэлиир былаана киэҥ. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Дьэ ити курдук Сахабыт сиригэр талааннаах дьоннор үксүү тураллара олус үчүгэй. Өссө даҕаны маннык үөрүүлээх сонуннары билиэхпит диэн сүрэхпититтэн эрэнэбит. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка сэлии килиэккэтин тилиннэрэр саҥа тэрил кэллэ. Мантан салгыы учуонайдар былыргы үйэҕэ олорон ааспыт кыыллар материалларын үөрэтэллэригэр кыыллары клоннаан таһааралларыгар сүҥкэн хардыылар оҥоһуллуохтара. Университет лабораториятыгар уонна сэлии түмэлигэр көрүллүбүт саҥа киллэриилэри биһиги коллегабыт Нюргуяна Егорова билистэ. Молекулярнай палеонтология норуоттар иккердларынааҕы киинигэр арабтар холбоһуктаах эмирээтиттэн Абу-Даби сайдыы фондатыттан 500 тыһыынча доллар сыаналаах оборудование кэллэ. Бу күннэргэ лабораторияҕа саҥа кэлбит тэрили туруора таҥа сылдьаллар. Толору оҥоһуутун алтынньыга корейстэр кэлэн ситэриэхтэрэ. Ыраас ыскаап дэнэр. Бу манна клетканы кытта үлэлиибит. Онтон буоллаана клеткаларбытын бу манна СО2 инкубатор диэн углекислай гааһынан үлэлиир инкубаторга угабыт. Онно манна үүнэллэр клеткалар. Ону бу хас биирдии объект манна бэйэтэ инкубатордаах буолар. Холобур, урут биир эрэ баар буоллаҕына, бу билигин түөрт устуука кэлэн турар. Учуонайдар материалы харахтарынан бу курдук микроскопка үөрэтэ сылдьыбыт эбит буоллахтарына, дьэ билигин бу аныгы оҥоһуулаах флуоресцентнай микроскоп диэн кэллэ. Манна эттиги араас лаампа анныгар көрөн эбии чинчийэн биэрэллэр. Эрдэ сэлии булуллубут кырамталарыттан килиэккэни тилиннэрэр табыллыбатаҕа. Учуонайдар хас эмэ үйэ анараа өттүгэр олоро сылдьыбыт кыыллары тилиннэрэр баҕаларын ыһыктыбаттар. Онуоха бу саҥа лаборатория улахан кыамталаах буолан чинчийиини ыытарга төһүү буолуоҕа. Оччотугар сэлиини кулуоннаан таһаарар да кыах үөскүө этэ. Сайдыы фондата бу курдук көмөнү Россия үрдүнэн бастакынан Саха сиригэр оҥордо. Клетканы таһынан өссө биһи генетиканан дьарыктанабыт. Кыыллар ДНК-ларын үөрэтэбит. Онно бу күүтүүлээх эмиэ аппарат кэлэн турар. ПЦР в реальном времени диэн. Вот, универсальный уонна бу оттон бастакы хака хэрийэр бастыы кэлбит. Сэлии музейыгар былырыын Новосибирскай куораттан субугурдук аҕыс бокстаах стеллажтар кэллилэр. Абу-Даби фондатын гранын туһанан кыыл уҥуоҕун харайарга 800 тыһыынчаттан тахсалаах стеллажтары туруордулар. Билигин манна чинчийигэ диэн 3 тыһыынчаттан тахса материал хараллар. Туох передвижной. Любой баланя олар таһажаңан любой размердах уҥуохтары уурукпутун сөп. Көрөгө курдук черептар, трубчатые кости и так далее. А так бу инна простой неподвижный полкалар бааллар этэ. Ону илиибитинэ көһөрөр Коллекторга анал температураны тутуһаллар 15-17 кыраадыстан сылаас буолуо суохтаах. Сыл аайы экспедицияттан ортотунан 500 киилэ булумньуну аҕалан иһэллэр. Лаборатория сыаналаах оборудованиенан, тэрилинэн хааччыллыытын таһынан сэлии түмэлэ ыалдьыттарын саҥалыы тыыннанан көрсүөҕэ. Быйылгаттан түмэлгэ кэлбит дьоҥҥо субу курдук аудиогид баар буолла. Холобур, манна кэлбит дьон экскурсовода суох. Бу аудиогид нөҥүө түмэл историятын, эспэнээттэрин туһунан билсиэн сөп. Икки тылынан бэриллэр. Мы рады приветствовать вас в стенах музея Мамонта Северо-Восточного Федерального. We are delighted to welcome you at the Mammoth Museum. Бу күҥҥэ маннык аудиогиды Play Market-тан хачайдаан ылыахха сөп, уопсайа уонча аудиогид бар. Нюргана Егорова, Андрей Сивцев, Саҥа күн. Ити курдук саҥа технологиялар үксүү тураллар. Биһиги Сахабыт сиригэр дьэ сотору кэминэн бу биһиги хотугу сэлиилэрбит номнуо олохтононнор, бэйэлэрэ туспа кыыл буоланнар хаама сылдьыахтара диэн сүрэхпититтэн эрэл санаа уостубат диэн этэбит. Коллегабытыгар Нюргияна Егороваҕа улахан махтал. Биһиги наһаа үчүгэй истиҥ илдьиттэргитин туттубут уонна ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин көҥүллээн. Тапталлаах кэргэммин Григорийы күн сирин көрбүт үөрүүлээх күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, баҕа санааларын туолалларыгар өссө да таһаарыылаах үлэни. Эн биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньын иһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Таптыыбын, күүскэ-күүскэ кууһабын, сыллыыбын диэбиттэр. Салгыы, күндү бииргэ үөрэммит доҕорбутун, Ленскэй куорат олохтооҕун Симонова Захарова Нина Январьевнаны сааскын туолбут кэрэ, кэрэ бэлиэ күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уустук, сыралаах, эппиэтинэстээх үлэҕэр саҥа үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу-саргыны баҕарабыт. Бүлүү училищетыгар учуутал идэтин баһылаабыт эдэр сааһын доҕотторо Нина Январьевнаны төрөөбүт күнүнэн итиитик эҕэрдэлиибит. Өссө биир истиҥ илдьик кэллэ. Күндү сиэммин Алтаны күн сирин көрбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үөрэххэр ситиһиини, саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы, олоххор куруук үөрүү эҥэрдэстин, баҕа санаан туола турдун. Эҕэрдэни кытта эбэҥ Раиса Чурапчыттан диэбиттэр. Алтаны күн сирин көрбүт үөрүүлээх күҥүнэн ититиксинник эҕэрдэлиибит. Өссө дааны эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Салгыы саҥа күнүнэн, саҥа күнүнэн оҕобутун СУФУ маҥнайгы кууруһун студенын Айсен Посельскайы 18 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туйгун доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиини, ийэҥ, аҕаҥ, балтын диэбиттэр. Олус үчүгэй эҕэрдэлэр. Бу күҥҥэ күн сирин көрбүт күндү көрөөччүлэрбитин дидиксиник эҕэрдэлиибит. Онтон биһиги салгыы барабыт. Дьэ, мин Людаттан ыйытыктаахпын. Дьэрэ? Эн кыра эрдэххинэ туох буолуоххун баҕарар этигиний? Так, мин буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн сөп. Маннык кыратык күлүүлээх оҕус да буоллар баҕа санаалаах этим. Наһаа элбэх хаччыланыахпын баҕарар этим сөп. Уонна буоллаҕына били бэйэ дьыаланы арынаан, элбэх хаччыны өлөрөн, бу бэйэм төрөөбүт дойдубар туһалаах киһи буолуохпун баҕарар этим. Мин эйиэхэ үөрүүлээх онуннаахпын. Дьэрэ, наһаа үчүгэй. Эн баҕа санааҥ туолуон сөп. Хайда? Туолуон сөп эбит кырдьык. Тоҕо диэтэххэ, аан дойдуга хас күн ахсын алта уоннуу киһи миллионер буолан иһэр эбит. Ээ, да? Дьэ уонна ол 60 киһи ахсааныгар киирдэххинэ эн дьэ миллионер буолаҕын. Туун үчүгэйэй. Онон даҕаны билин даҕаны миллионер буолар кыахтаах эбиппин диэн. Оннук. Дьэ кыдьык аныгы үйэҕэ бу олох даҕаны сайдан, саҥа технологиялар даҕаны киирэннэр, дьон өйө-санаата даҕаны бile аныгы кэмҥэ эппиэттиир буоллаҕына, бэйэтин дьыалатын арынан, бизнес тэрийэн, урбаан эйгэтигэр киирэн төһө баҕар бэйэтин хармааныгар элбэх дохуоту киллэриэн сөп. Онон дьэ эһиэхэ тугу баҕарабыт, оннук дохуот өрүү баар буоллун диэн. Өссө даҕаны маннык элбэх киһи өссө элбэх кинигэни аахтаҕына оннук билиинэлэр батта дии. Холобура эн ханнык кинигэни ааҕааччыгыный кыра эрдэххиттэн? Мин аан маҥнайгы саамай сөбүлээн аахпыт кинигэм Антуан де Сент-Экзюпери ааптардаах «Маленький принц» диэн кинигэ буолар. «Маленький принц». Ити кинигэни элбэх киһи аахпыт быһыылаах Оннук. Бу холобура бу кинигэни ааҕан бараммын мин тутатына дьэ бу ааҕарбын сөбүлүүбүн эбит диэн түмүккэ кэлбитим. Ол иһин бу кинигэҕэ мин олус махтал олус улахан махталбын тиэрдэбин диэбиккэ дылы. Аха. Сөп, дьэ. Онтон күн бэҕэһээ аан дойдуга носорог күнэ бэлиэтэммитэ. Ол носорог күнүгэр сиэттэрэн бу Ярославскай музейыгар уонна уопсайынан бу Сахабыт сирин араас лабораторияларыгар носорог уҥуохтара бааллар эбит. Бу хоту сиргэ биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ носорогтар бааллар эбит. Былыр түүлээх носорог диэн. Ол туһунан салгыы сюжеты көрүөххэ. Носорог аан дойдуга саамай былыргы уонна улахан кыыллартан биирдэстэрэ буолар. Билигин сир үрдүгэр биэс көрүҥ баара биллэр. Хара, маҕан, яванскай, индийскэй уонна суматранскай носорогтар. Онтон биһиги тыйыс кыраайбытыгар хаһан эрэ эмиэ муннуларыгар муостаах улахан кыыллар төрөөн-ууһаан олорбуттар. Ону өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар көстүбүт булумньулар туоһулууллар. 2014 сыллаахха Абыйга булбуттара носорожек Саша диэн тириилээх, түүлээх, иһигэр өссө эттээх-сииннээх носорог оҕотун. Ону көрбүттэр эбит. Впервые кини түүтүн өҥүн, түүтэ хайдаҕын, төһө хойуутун аан бастакытын онно көрбүттэр. Тута хоп-хойуу эбит. Подшерстыктаах, уһун шерстаах. Олор была плейстоцеҥҥа ачахай тымныы буолла, билиҥҥитээҕэр тымныы. Минус 7, 10 градус буолар дииллэр ученыйдар. Ону тулуйар кыахтаах. Уонна кини эмиэ билиҥҥи кыллар курдук түүтүн уларытар эбит. Линяет. Кыһыҥҥы түүлээх онно эми арый чараас эми түүлээх болор. Кини бұл ол носорожек Саша как раз линькалаабыт кэм эбит. Абый улууһугар булуллубут Сашка носорог хотугу сириэнигэр собус-соҕотох бүтүнүнэн хаалбыт ол кэм бэрэстэбиитэлэ буолар. Атын булумньуларга сүрүннээн носорог уҥуоҕун эрэ булаллара. Холобура бу Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр экспонат буолан сытар хотугу түүлээх носорог төбөтүн уҥуоҕун Үөһээ Дьааҥы улууһуттан Өнүгэн диэн үрэх кытылыттан булбуттар. Кинилэр где-то 8000 сылларыттан мамоннар эрдэ диэн аат этэллэр. Континентҥа, холобур, бу Евразийский континентҥа арый эрдэ хүппүттэр дииллэр мамонтар. Онтон хаамай кыра хаалан хаалбыт холобур популяция хотугу муустаах муораҕа баар арыыларга олоро сылдьыбыттар диэн этилэр. Ону биэс тыһыынчанан где-то датировкалылар. Онтон бу носорогтар где-то 8000 сылларыдыр. Примерно дииллэр. То это булумньулар онну хастааттар буллахтар ити. Түүлээх носорогка аан дойду чинчийээччилэрин болҕомтото күүһүрэн иһэр. Учуонайдар сабаҕалыылларынан билиҥҥи носорогтартан хотугулар быдан улахаттар эбит. 1972 сыллаахха Чурапчыга булуллубут носорог уҥуоҕа үстэн тахса миэтирэлээх. Олох сайдан иһэр. Ол тухары тэҥинэн билигин баар носорогтар ахсааннара эмиэ аччаан иһэрэ киһини дьиктиһиннэрэр. Былырыын хаамай бүтэһик тиһэх тыына хаалбыт носорог атыыр, үрүҥ носорог атыыр өлбүтэ. Инньэ гынан билигин ол носорог уже тиллэр кыаҕа суох. Хотугу түүлээх носорог ситэ үөрэтиллэ илик. Күн-түүн учуонайдар бу сэдэх кыыл олорор уобараһын хайдах дьүһүннээҕин, билиҥҥи носорогтартан туох уратылааҕын быһаара сатыыллар. Билиҥҥи чахчыларынан бу көрүҥ олоро сылдьыбыт сыла биһиги эрабыт иннинээҕи 2,5 мөлүйүөн сыл ынараа өттүттэн 11,5 тыһыынча сылга диэри эбит. Бу сүдү кыыл инникитин да улахан болҕомтоҕо наадыйара саарбаҕа суох. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү эфири иилээн-саҕалаан ыыта турабыт Аскалон Семенов. Уонна Людмила Архипова кэлбит күн кэрэкэпсээн киһилэннин үүммүт күн үтүө сурахтаннын бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настарыанньаны бэртээхэй күнү баҕарабыт. Бүгүн нэдиэлэ күнэ чэппиэр, балаҕан ыйын 23 күнэ. Дьэ, бүгүн сарсыардааҥы туругунан уонна күнүскү кэмҥэ биһиги Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдах эбитий билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 0 итиэннэ 1 градус сылаас, күнүһүн 6 11 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 0 3 градус, күнүһүн 11-14 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 3 6, күнүһүн 10-13 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус тымныы, итиэннэ 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 10-11 градус буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 3 4 градус сылаас, күнүһүн 6 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 1 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас, күнүһүн 8 12 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар 1 градус тымныы итиэннэ 4 градус сылаас, күнүһүн 1 итиэннэ 10 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 2 градус тымныы итиэннэ 1 градус тымныы, күнүһүн 7-9 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 6 чаас туругунан 1 градус тымныы итиэннэ 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 1-7 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 13-15 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Ити курдук кэминэн сылаас күн буолуо диэн сабаҕалыыллар. Онон дьиэ таһыгар, оҕуруокка үлэлииргэ дьэ табыгастаах күн буолсуоһу. Онтон салгыы бу чаас сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар. Уроки цифры диэн ааттаах искусственнай интеллект үөрэҕэ балаҕан ыйын хүрбэ сэттис күнүттэн Россия бары оскуолаларыгар ыытыллыаҕа. Бу туһунан дойду инновацияҕа министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Дьарык онлайн оонньуу көрүҥүнэн алын, орто, үрдүкү сүһүөх кылаас үөрэнээччилэригэр буолуоҕа. Үөрэх теорияттан уонна практикаттан турар. Манна алгоритмы, кодированиены, искусственнай интеллеги үөрэтиэхтэрэ, пилота суох транспорт, сыыппара эйгэтин уонна да атын хайысха туһунан үөрэнээччилэргэ билиини сатабылы иҥэриэхтэрэ. Бырайыак саҕаланыаҕыттан оҕо аймахха көдьүүстээҕин бэлиэтииллэр. Араас тренажеру сыл устата учууталлар да, үөрэнээччилэр да туһаныахтарын сөп. Уратыта диэн билии төрдүн Россия инники күөҥҥэ сылдьар цифровой компаниялара сүрүннүүллэр. Тустаах бырайыак 85 региоҥҥа ыытыллар. Республикаҕа былааннаммыт профилактическай үлэлэринэн сибээстээн, телевидениенэн уонна радионан иһитиннэрии быстах кэмҥэ хааччахтаныаҕа. Бу туһунан РТРС Саха сиринээҕи филиала иһитиннэрэр. Чопчулуур буоллахха, балаҕан ыйын хүрбэ иккититтэн отутугар уонна алтынньы бастакытыттан хүрбэ тохсус күнүгэр диэри телевидениенэн биэрии оборудованиеларыгар былааннаммыт профилактическай үлэ ыытыллыаҕа. Бу кэмҥэ сүрбэ цифровой эпиир уонна ФМ радиостанция биэриилэрэ кылгас кэмҥэ тохтуохтарын сөп. Сүрүн сонуннар уонна биэриилэр буолбат кэмнэригэр араараллара бэлиэтэнэр. Арабтар холбоһуктаах Эмираттарын Абу-Даби сайдыытын фондата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка 500 тыһыынча доллар сыаналаах лабораторнай оборудованиены биэрдэ. Университет уонна фонда кыттыгас проектарын аата Сиэлиини тилиннэрии диэн буолар. 2019 сыллаахха саҕаламмыт тосхолу сайыннарыыга бу саҥа аныгы оборудование төһүү буолуоҕа. Инникитин учуонайдар былыргы кыыл-сүөл молекулярнай генетическэй аналиһын чинчийиэхтэрэ. Эбиитин клонирование оҥорон былыргы аарыма кыылы тилиннэрэр былааннаахтар. Абу-Даби фондата Россияҕа аан бастакытын сыаналаах тэрили кыттыгас үлэҕэ анаан босхо биэрдэ. Абу-Дабиттан грант ыллыбыт. Ол гранынан араас лабораторнай оборудование, музейга наадалаах эмиэ араас тэрил кэллэ. Бу буоллаҕына аан бастаан Россияҕа булбут. Кинилэр биэрбит көмөлөрө. Лабораторияҕа араас оборудование ыллыбыт. Клетканы үөрэтэр, ДНК-ны үөрэтэр оборудование. Манна бу музейга интерактивнай тэриллэр, аудиогид игин уонна экспедицияҕа наадалаах оборудование кэллэ. Былааммыт элбиир, быдан дириҥник үөрэтэр буолабыт, клеткалары, ДНК уже тугу элбиир хайысхата элбиир диэххэ. Бу оборудованиенан киһи клонируйдуон сөп. Кыллары клонируйдуохха сөп. Онно үөрэниэххэ наада. Турция Стамбул куоратыгар ыытыллыбыт мас тардыһыытыгар аан дойду кубогын иккис этабын итиэннэ Европа чемпионатын түмүгүнэн пресс-конференция буолла. Санатар буоллахха, Саха сириттэн 9 мадьыны дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэр уопсай түмүккэ бастакы миэстэҕэ таҕыста. Россия хамаандата уопсайа хүрбэ 5 мэтээли ылары ситистэ. Мантан уона кыһыл, тоҕуһа үрүҥ көмүс, алтата боруонса. Европа чемпионатын сүнньүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыыга уопсайа 12 спортсмен кытынна. Түмүккэ биир дойдулаахпыт Сергей Фролкин Виктор Калибапчугу кыайан бастаата. Дьахталларга Татьяна Баишева үһүс миэстэҕэ таҕыста. Пресс-конференция кэмигэр Сергей Фролкиҥҥа 300 тыһыынча, онтон тренерыгар 105 тыһыынча суумалаах туоһу суруктары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Сүрүн сонуннарбытын иһиттибит, онтон саҥа күн сахалыы таһаарыыта салгыы үлэтин ыытар. Тэттик сонуннарга киирэбит. Икки тыһыынча сүүрбэ икки сылга хамнас төлөбүрүн алын кээмэйэ 13 тыһыынча. 6 мөһөөх солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан вице-министр, бу туһунан премьер-министр Михаил Мишустин видеоконференция быһыытынан ыытыллыбыт бырабыыталыстыба мунньаҕар иһитиннэрдэ. 2025 сыл ахсынньытыгар президент Владимир Путин МРОТ уонна тиийинэн олоруу алын кээмэйин ааҕыы саҥа ньыматын туһунан сокуоҥҥа илии баттаабытын вице-премьер санатта. Ол курдук, 2021 сылтан суумма нэһилиэнньэ медианнай дохуотугар олоҕурар, холобур, быйыл МРОТ 12 732 холкуобай, бу былырыыҥҥы сылтан 5 сылай 5 бырыһыанынан үрдүк. Арассыыйа суоппардарын саҥа суол бэлиэтэ баар буолуоҕа диэн сэрэттилэр. Беспилотниктарга сырыы бобуллар диэн саҥа бэлиэни 2025 сылга олоххо киллэрэр соруктаахтар. Бу туһунан Автонет национальнай технологическай көҕүлээһин бэрэстэбиитэлэ Вероника Коршикова РИА сонуннарыгар иһитиннэрдэ. Кэпсэтии үлэтэ тустаах министиэристибэлэри кытта бара турар. Бэлиэ прототиба номнуо бу дьыл алтынньы ыйын 19 күнүгэр Автонет тэрийэр аан дойдутааҕы инновациялыы тырааныспар технологиятын форумугар көстүөҕэ. Балаҕан ыйын 23 күнүгэр киин куоракка Национальнай художественнай түмэлгэ Америка фотохудожника Эдвард Аллен үлэлэрин «Страшные истории мистической стереометрияттар» быыстапкаларын туруоруохтара. Бу туһунан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын уонна баһылыгын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Быыстапкаҕа Эдвард Аллен чааһынай коллекциятыттан 32 айымньыны көрдөрүөхтэрэ. Кини стерео-варио техникаҕа олоҕуран викторианскай кэм дьиҥнээх хартыыналарыгар олоҕуран оҥоһуллубут. Кини хартыыналара ураты көстүүлээх буолалларыгар цилиндрическэй линзэнэн туһанар. Хартыына хамсыырын ситиһэргэ хас да түһүмэҕи ааһар. Түһэрии, кодирование таһаарыы уонна тирэҕэр сыһыарыы. Көрөөччү турар балаһыанньатыттан былыргы хаарска кутталлаах көстүүгэ кубулуйар хартыына, хаартыска улахан аҥаара биир дьиэ кэргэн мэтириэтэ буолара бэлиэтинэр. Страшные воспоминания быыстапка бырайыага Россия араас куораттарыгар ситиһиилээхтик туруоруллубута. Бу күннэргэ Таатта улууһун Чычымах сэлиэнньэтигэр сүгүрүйэр ытык дьоммут диэн ааттаах нэһилиэк дьоруой ийэлэригэр анаммыт искибиэр үөрүүлээхтик арылынна. Миэстэтиттэн дьоҕус видеону устан ыыттылар. Көрүөххэ. Дьэ, ити курдук тэттик сонуннары билистибит. Биһиги сарсыардабытын хайдах көрсөбүт да күммүтүн оннук атаарабыт диэн дэлэҕэ эппэттэр күндү көрөөччүлэр. Онон дьэ күммүтүн сэрээккэннэн көрсүөххэ уонна чэбдик сылдьыахха, салгыы эти-хааны уһуннарыахха. Хой, уруккуну түнүннэриэххин баҕараҕын, хайдахтаах үчүгэйин саныы-саныыгын сонньуйан ылаҕын. Уруккуга дьолломмут түгэҥҥин инникигэр күүскэ үлэлэстэххинэ билиэҕиҥ. Уруккуну төннөрбөккүн, онтон инникини бэйэҥ баҕарарыҥ курдук төһө баҕар уларытыаххын сөп. Оҕус, чугас киһиҥ эйигин өйдөөбөт курдук. Ол эрэн бу сыыһа санаа. Кини эйигин кимнээҕэр үчүгэйдик билэр уонна өйдүүр. Киниэхэ бэйэҥ болҕомтоҕун уур, таптыыргын биллэр. Игирэлэр, бу күн элбэх үтүө сонуну, соһуччу түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Бириэмэни халтайга бараама, сөптөөхтүк туһан. Бу күннэргэ дьону салайар хаачыстыбаҥ күүһүрбүт. Араак, бэйэ дьыалатын тэринэргэ табыгастаах күн. Элбэҕи ситиһэргэ хорсун буолуоххутун наада. Бэйэҕитигэр эрэлгит суоҕа дьыалаҕытын атахтыыр. Хахай, билбэт дьоҥҥор алыс арыллыма. Тус олох киэҥ эйгэҕэ кинигэ кэриэтэ арыллара соччото суох. Кыыс, буолар түгэннэртэн туһатын ылан олохтон үөрэнэ сатаа. Туох барыта иккистээн эргийэр курдук буолуоҕа, онно бэлэм буолуоххун наада. Ыйааһын, элбэх соһуччу түгэн буолуоҕа. Ол онтон саҥа аллайар соһуйар сатаммат. Үчүгэйдик толкуйдаатаххына, ситимин булан үөскүүр төрүттэрин көрөн өйдүөххүн сөп. Скорпион, санааҥ түспүт курдук буолуоҕа. Үтүө доҕотторгун көрсөҥҥүн ирэ-хоро кэпсэтэҥҥин хара курус кыйданыаҕа, санааҥ көтөҕүллүөҕэ. Охчут, дьоҥҥо наһаа элбэҕи эрэннэримэ, тылгар турбат түгэҥҥэр дьон тылыгар киирэн биэриэххин сөп. Чубуку, кэлбит уустуктары дьоһуннаахтык быһаарыаҕыҥ. Чугас дьонуҥ, ордук төрөппүттэриҥ сүбэлэрин, сэмэлэрин болҕойон иһит. Күрүлгэн, тугу эрэ саҥа сатабылы баһылыы сатаа. Бу күнтэн ол сатабылы түргэнник ылыныаҥ. Дьоҥҥо күүскүнэн үтүө буола сатаама. Балыктар, уун уурал чуумпуну аймыыр сатаммат. Бэйэ бодотун тардына, характергын көрүнэ сырыт. Кыра кыһалҕалары үлүннэримэ, холку буол. Сулустарбыт билгэлэрин, сүбэлэрин иһиттибит, оларын хас биирдии бэйэбит билэбит. Бу күннээҕи дьыалабыт, күннээҕи түбүкпүт барыта бэйэбититтэн тутулуктаах, онон кытаатыахха, өрөйүөххэ, чөрөйүөххэ, үүммүт үтүө күнү мичээринэн саҕалыахха. Онтон биһиги сулустар кэпсээннэрин истэ-истэбит сэрээккэлээтибит диэххэ наада. Уонна билигин биһиэхэ ыалдьыт кэлэн турар. Ол курдук суолга сэрэхтээх буолуу нэдиэлэтин туһунан сиһилии билсиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекциятын салалтатын пропагандаҕа бөлөҕүн старшай инспектора Анна Жегусова ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө Аскалон үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Бэнидиэнньиктэн балаҕан ыйын хүрбэһис, хүрбэһис күнүттэн хүрбэ төрдүс күнүгэр дылы, ол эбэтэр бу нэдиэлэ устун Арассыыйа үрдүнэн суолга сэрэхтээх буолуу нэдиэлэтэ буола турар. Сыала-соруга оҕолор суолга кутталаах суох буолалларын туһугар. Бу нэдиэлэнэ мэлдьи үөрэх кыһаларыгар ГИБДД үлэһиттэрэ төрөппүттэр мунньахтарын ыыта сылдьаллар оҕолорго арааһынай конкурс, флешмоб, урок уонна да атын арааһынай тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ол курдук балаҕан ыйын сүрбэ биирис күнүгэр бары оскуола үөрэнээччилэргэр, төрөппүттэргэ уонна учууталларга «Единый день безопасности» диэн буолан ааста. Онтон бүгүн балаҕан ыйын хүрбэ үһүс күнүгэр Төрөппүттэр Арассыыйа үрдүнэн ыытыллар мунньахха кыттыахтара уонна сарсын төрөппүттэр республиканскай мунньахтара буолара былааннанна. Биллэрин курдук, оҕо суолга куттала суох буолара бастатан туран төрөппүттэн тутулуктаах. Күн аайы оҕо массыынаҕа олорон ийэтэ, аҕата хайдах айанныырын көрөр, анал харыстыыр курун кэтэр дуу, кэппэт дуу, оҕотугар кэтэрдэр дуу, кэтэрдибэт дуу, сатыы сылдьан суолу ханан, хайдах туоруурун оҕо ону барытын көрөн үөрэнэр. ГИБДД инспектордара оскуолаларынан сылдьан кэпсэтии үлэтин ыыталлар эрээри, оҕо сотору кэминэн симбиир умнуон сөп. Ону төрөппүттэр төрөппүттэр суол быраабылатын сотору буола-буола санатыахтааххыт. Өрүүтүн аттыларыгар эһиги эрэ төрөппүттэр баар буолаҕыт. Дьэ оннуттан саҥа үөрэх сыла саҕаланна, оҕолор этэҥҥэ оскуолаҕа бардылар, былырыын үксүн бары дистанционно үөрэннилэр. Ол иһин бу кэмҥэ балаҕан ыйыгар төрөппүттэр оҕолор дьиэлэриттэн оскуолаҕа уонна төптөрү оскуолаларыттан дьиэҕэ барар маршруттарын үчүгэйдик санатан санатыахтарын, үөрэтиэхтэрин наада. Ол курдук оҕолор сытыы сылдьар булахтарынан дьиэлэриттэн оскуолаҕа дылы ханан барыахтааҕын, суолу ханан туоруохтааҕын көрдөрөн барытын быһааран биэриэхтэрин наада. Онтон оҕо автобуһунан айанныыр буоллаҕына дьиэтиттэн автобус тохтобулугар дылы уонна оскуолаҕа тиийэн баран эмиэ автобус тохтобулуттан оскуолаҕа дылы ханан барыахтааҕын, суолу ханан туоруохтааҕын уонна тоҕо инэн барыахтааҕын, туоруохтааҕын барытын үчүгэйдик быһааран көрдөрөн биэрэн уонна оттон ини хаста да аһартаххытынан оҕо уже бэйэтэ итинэн эппит суолгутунан хайаан даҕаны сылдьар буолуоҕа. Онон күнтэн күн аайы хараҥаран иһэр, ол иһин олор сарсыарда оскуола баралларыгар уже сотору хараҥа буолуо, ол иһин төрөппүттэр оҕолоргутун уоты тэйитэр эттиктэринэн хайаан даҕаны хааччыйын. Маҕаһыыҥҥа браслет, эбэтэр брелок игин атыылыыллар, олорун оҕо сотору буолан баран син биир ити браслеты брелогу сүтэрэн кэбиһиэн сөп, ол иһин таҥастарыгар уоту тэйитэр лента атыылаһан тигэргит ордук буолуо эбэтэр уже уоту тэйитэр ленталаах таҥаһы маҕаһынтан атылаһаргыт эмиэ быдан ордук буолуо оҕо ону уже хайдах да кыайан сүтэрбэт. Онуттан суоппар суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция суоппардарга санаттар. Күһүммүт кэллэ, күнтэн күн аайы эрдэ хараҥарар. Билигин айаннаан иһэн суолга тохтуур буоллаххытынан чуолаан бу федеральнай суолларгар күн хараҥа өттүгэр хайаан даҕаны аварийнай уоккутун холбоон, атын суоппардарга бэйэҕитин суолга бэлиэтээн, суоппар тимир көлөтүн ыытан иһэн бастатан туран оскуораһын суол, халлаан туругуттан тутуһан талыахтаах. Күн хараҥа өттүгэр ардах, туман кэмигэр суол быыллаах буоллаҕына суоппар суолу көрөрө уустугуран биэрэр, ол иһин айан кэмигэр кыра даҕаны усулуобуйаны расчеттуохха наада. Ол таһынан сотору бастакы хаар түһүө, суол халтыраан буолуо, ол иһин суоппардар хайаан даҕаны куттала суох скоростькытын тутуһун, сатыы сылдьааччылар суолу көҥүллэнэр эрэ миэстэлэринэн туораан, ол эбэтэр пешеходнай переходтарынан уонна хайаан даҕаны тула өттүгүтүн көрөн баран. Өскөтүн эһиги түөрт баласаалаах суолу туруобулаххытынан, түөрт баласааны бартын көрө-көрө туораан. Онуттан бары суолга сэрэхтээх буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин харыстаан. Миэхэ манан иһитиннэрин бүттэ. Махтал. Анна Жегусова ыалдьыттаабыккар барҕа махтал. Кырдьык, бу суолга иискэ бэрт сэрэхтээх буолуохха наада. Онон күндү көрөөччүлэр ханна да ыксаабакка, массыынанан айанныыр түгэҥҥитигэр ыксаабакка аргыый аҕайдык айанныахха диэн ыҥырабыт. Бэйэҕит доруобуйаҕытын уонна чугас дьоҥҥут доруобуйатын эмиэ харыстыаҕыҥ. Онтон биһиги сарсыардааҥҥы биэриибитигэр WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр. Бүгүн племянникпытын Тимофеев Мичили төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Доруобай буол, туруоруммут сыалыҥ туолан истиҥ, баҕа санааҥ туола турдун үөрэххэр ситиһиини баҕарарабыт. Эҕэрдэни кытта Федоровтар диэн суруйаллар. Аха. Күндү бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин Дарья Савичнаны Бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт туйгун доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр бары кэрэни Чурапчыттан бииргэ үөрэммиттэриҥ диэн суруйаллар. Сөп, биһиэхэ өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Сахабыт сирэ саҥа сарсыарданан эҕэрдэ. Нина Алексеевна төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥ эҕэрдэ, барыбыт тапталынан доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, оскуоланы бүтэрбиппит 55 сылыгар көрсүөхпүт, күүскэ-күүскэ сыллыыбыт, далыр 66 сыл выпускниктара диэн суруйаллар. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, онтон салгыы биһиги сюжет көрүөхпүт. Хатастааҕы норуот театра Сахабыт сиригэр биир биллэр-көстөр айымньылаах театр буолар. Театр тэриллибитэ быйыл номнуо сүрбэ үс сыла. Балаҕан ыйын сүрбэ түөрт күнүгэр театр сезонун аһа күһүҥҥү күллэринньик диэн тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллар. Театр үлэтин хамнаһын биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова билистэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥ олорор Владимир Петров Хатастааҕы народнай театры төрүттэспит киһинэн буолар. Театрга оонньообута түөрт тахса сыл буолла. Совхоз саҕаттан буолар араас фестивалларга, көркүлүү жанртан саҕалаан драматургическай айымньылары туруорууга быыстала суох кыттыыны ылар. Театрга олоҕун аргыһа оҥостон, иллэҥ кэмин сценаҕа таарарын туохтан да ордорор. Хатастааҕы народнай театр артистара буоллаҕа дии. Хатастааҕы народнай театр артистара режиссердарбыт олороллор үһүөн үһүөн онтон артыттарбыт олороллор сүрүнүн ити комическай оруоллары били аты ити кутурук арыгы утары охсуу сылларыгар онно эбээбит оҕо арыгыны испит табахта тардыбаччан спортсмен дьоннорбут ону ити үксүн онно комическай Хатастааҕы Тускул культура киинин иһинэн Саха народнай театрыгар драматическай коллектив алтуона сыллартан үлэлиир. 98 сыллаахха республика театральнай искусствотын сайдыытыгар кылаатын иһин Народнай театр бочуоттаах аата иҥэриллибитэ. Театр режиссерунан 19 сыл Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Вера Никитична Старкова үлэлээбитэ. 2018 сылтан театр режиссерунан Саха Республикатын культуратын туйгуна Евдокия Семенова ананан айымньылаахтык үлэлиир. Пандемия кэмигэр биһиги театр тохтоон хаалбаккабыт Харыйа диэн радиоспектакль туруоран тэтим радиоҕа биэрэн, Наталья Руфова сэрии кэмиттэн лоскуйдар диэни уус-ураннык ааҕан эмиэ радиоҕа биэрэн, Гибернация диэн Дмитрий Федосеевич Наумов спектаклын маннык видеоҕа устан аҕыйах киһилээх артыыстаах видео устан эмиэ ютубка таһааран көрдөрбүппүт. Театр репертуарыгар саха автордарын айымньыларын туруоруу автордары кытта үлэ бырайыагынан үлэ салҕанан бара турар. Дмитрий Наумов Батса, Барахсан, Саллаа, Дьылхата, Хамнас айымньыларынан испиктээкиллэр туруоруллубуттара. Театр артыыстара саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа иһинэн уһуллар сериалларга араас оруоллары быыстала суох толороллор. Онуттан мин артыыстарбын буларбар холобур уруккуттан ити оонньоон кэлбит артыыстар диэн бааллар. Уонна эдэр артыыстары ылбыппыт. Бу театрга биһиги норуот артыыстара буоллаҕа дии. Инньэ гынан сүрэх баҕаларынан кэлэр дьоннор. Профессиональный туохта үөрэхтэрэ суох дьоннор буолла. Бэйэлэрэ оонньуохтарын баҕарар сүрэх сүрэх күүһүнэн баҕатынан кэлбит дьоннор. Инньэ гынан Бэйэлэрин тус үлэлэрин кэннилэриттэн киэһэттээкилэнэн миэхэ репетициялэнэр тоҕуска уоҥҥалыы репетициялэнэн киэһэ хой дьиэлэригэр барар дьоннор буоллаа туохтаан хамнаһа артыыстар инньэ гынан мин кинилэргэ махталым үрдүк. Бу курдук норуот театрын кэлликтиибэ саҥа талааннары арыйан, норуот духовнай сайдыытын түстэһэ айымньылаахтык үлэлиир. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Сивцев, Саха телевидениетэ. Ити курдук Дая Барашкова бэлэмнээбит олус үчүгэй сюжетын көрөн аастыбыт. Биһиги сарсыардааҥы биэриибит үлэтин салгыы ыытар, ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук көмүлүөк компания салайааччыта Ольга Григорьевна Григорьева ыалдьыттыы кэллэ үтүө сырданнан. Уонна Бу Саха гимназиятын Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия төрөппүт кэмитиэтин көҕүлээччитэ Вилюяна Николаевна Никитина ыалдьыты кэллэ. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт Ольга Григорьевна, Вилюяна Николаевна эһиэхэ махтал кэлбиккитигэр уонна дьэ сонуннаах кэллигитчи. Сонуннаах кэллигит. Дьэ, ону баһаалса сиһилии билиһиннэриҥ. Аха. Ото биһиги көмүлүөктэр быйыл үлэлээбиппит 16 сылбыт буолла. Аха. Уонна бу дьаһахалыы тыыннаах иһити дьоммутугар сэргэбитигэр тэнитэн, тарҕатан, бүгүҥҥү күҥҥэ элбэх социальнай программаларга даҕаны кытынныбыт. Уонна быйылгы хонуммут диэн бу гончарнай производствоны тэрийдибит. Уонна элбэх дьону даҕаны үөрэттибит. Онуттан бу кэпсии кэлбит сонуммут кэлэҥҥит баһаалыста бу дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсээҥ диэн эһиги гырбыккытыгар махтал. Бу оҕону сахалыы тыыҥҥа иитии оскуолаларга диэн тема чэрчитинэн Саха гимназиятыгар Ягынгааҕа быйылгаттан бу остолобуойга оҕолор сахалыы иһиттэн аһыыр буоллулар. Онуоха ол сонун бу хаһырин тилийэ көтөн хайдах оннук холобура биһи ханыыр хатаан маннык толкуйдаабат да этибит оннугу. Онтон бу кыдьык дьиҥнээхтик олоххо киириэн хэбэбит бу элбэх оҕону аһатарга саха саха иһитин аһа ыарахан диэн дьоҥҥо сэргэҕэ өйдөбүл баар диэн. Онтон бу уопсай остолобуойдарга хайдах киллэриэххэ рестораҥҥа да киллэрэргэ сорохтор толкуйдууллар холобура вип хосторго генерэ баар буолар дии. Онтон биһиги ханаабытыгар биһи кыра кыра оҕону кыра сааһыттан холобура бу сахалыы тыҥҥа ииттэххэ аһыыр иһитэ аһыыр аһылыга да иҥэмтэлээх буолар сахалыы оһуордаах алгыстаах харысхаллаах иһиттэн аһаатаҕына диэн. Инньэ гынан бу биһи төрөппүт комедиятыгар бу Вилена Николаевна Никкиэн баарбыт, онуоха кэпсэтэн бу остолобуойбутугар киллэрэн көрүөххэ диэн. Онуоха биһиги оскуолабытыгар биир бырыһыаннаах скидка оҥорон уонна бу холобура аан бастакы пилотный проект буоларын быһыытынан бу маннык сахалыы моһуоннаах 100 кытыйаны спонсордаан холобура да билигин туохха суох буоллаҕа дии государственный программаҕа оннук суох буоларын быһыытынан төрөппүттэр бэйэбит кыһалламмыт харчы кыттыһан оҥордохпут диэбит холобура онуоха былааны бу маннык өйөбүл баара эмиэ сүрдээх улахан суолталаах буолуон сөп биһиги холобура бу үлэлии сылдьыбыт бириэмэбитигэр кырачаан көмүлүөк диэн маҕаһыыннана сылдьыбыппыт оҕолорго анаммыт оҕолорго анаммыт бу мин холобура кыыһым билигин сэттэлээх кыыспын бэйэбэр илдьэ сылдьаммын оннук санааҕа кэлэн холобура бу төрүөҕүттэн оҕо хараҕын арыйыаҕыттан оонньуурдара бу харысхала хомуһа утуйар таҥаһа көрөр эркинигэр хартыыналара, түннүккэ штората барыта сахалыы моһуоннаах буоларын туһугар оннук үлэлэспиппит. Онуоха то биһиэхэ производственнай бу текстиль өттүтүгэр буоллун, араас оҥорон таһаарыы өттүтэ барыта ыарахаттардаах буолан холобура эмиэ биир сыл үлэлээн баран тохтообута. Угунан баран билигин бу «Сделано в Якутии» диэн общественнай тэрилтэ тэрийэн онно холобура ол проект билигин даҕаны өссө кэскиллэнэр тыыннаах. Холобура бары түмсэн, холбоон оҥоруохпутун сөп. Онон дьэ бу кыра кыра саастартан оҕолорго сахалы хайыахха наада буоллаҕа дии сахалыы тыыны. Итон ити эппитин курдук бу Чирээптэр ааттарынан национальнай гимназияҕа быйыл иһит атыылаһабыт диэн төрөппүт кэмитиэттэр уоннаттан остолобуой үлэһиттэр буоламмыт маҕаһыын кэрийэ бараары маҕаһыын көрө сырыттахпытына бу биһиги төрөппүт Ольга Григорьевна мин чэпчэкигэ бэйэм оскуолабар хахалыы иһит биэриэхпин сөп диэбитигэр биһиги хайдах эрэ соһуйан оннугу ахтыбатахпыт оннук баҕа ханааны кыайан этэр кыахпыт да суох этэ буоллаҕа дьи. Инньэ гынан бу анаан бу холобура национальный гимназияҕа бу ойууну маннык иһиттэри анаан оҥорон өссө тэриэлкэ баар, кытыйа баар, бу өссө ыстакааннар бааллар. Оннук наһаа чэпчэки сыанаҕа оҥорон биэрэн биһиги наһаа үөрдүбүт. Биллэн турар бу оҕо хараҕар били эстетическэй иитии буолар буоллаҕа дии. Кырыһыабайы кэрэни көрө үөрэнэн кини сырдыкка, ырааска тардыһар, аны бу маннык аһыы олорон, оттон үөрэ-үөрэ аһыыра киниэхэ өссө үчүгэй буоллаҕа дии. Онон биһиги наһаа үөрдүбүт. Бу Ольга Григорьевна маннык тыл этэн биһиэхэ көмөлөспүтүгэр уонна бэйэтэ өссө ону таһынан 100 кытыйаны босхо биэрэн биһиги үөрүүбүт олох муҥура суох. Онон биһиги оҕолорбут холобура бу маннык сахалыы иһиккэ, сахалыы оһуордаах мандардаах иһиккэ, быһыылаах, сахалыы быһыылаах иһиккэ аһаан кинилэр кыра эрдэхтэриттэн бу сахалыы иһит күннээҕи иһит эбит диэн өйдөөн улааталлар буоллаҕа дии. Холобура, бырааһынньыкка эрэ сахалыы таҥнабын, бырааһынньыкка эрэ сахалыы иһиккэ аһыыбын буолуохтаах. Ыһыахха эрэ буолуохтаах, ыһылга биирдэ буолуохтаах буоллаҕа дии. Да маны атыыластахтарына даҕаны холобура дьоннор ыскаапка уураһатаннар ыһыахха эрэ хостуулар киэргэл курдук. Ону холобура биһиги бэйэбит дьиэбитигэр даҕаны маннык кытыйаннан аһыыбыт. Ити хааһыны торуойу иһиргэ наһаа табыгастаах холобура. Оннук иһин диэн эмиэ өйдөбүл кыра эрдэхтэриттэн киирэн хаалыа. Инньэ гынан бу национальный гимназиябыт, сахалыы гимназиябыт өссө бу сахалыы эйгэтэ кэҥээн үөрүү-көтүү бөҕөтө буолан сылдьабыт. Оннук холобура атын оскуолаларга эмиэ киирдэҕинэ олус бэрт буолуо этэ диэн мин бэйэм оттон эмиэ уопсастыбанньык, саха тыла сайдарын туһугар кыһаллар киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Ол олус кэрэхсэбиллээх. Онтон бу атын оскуолалар эмиэ көрөн баран сэргээбит буолуохтаахтар. Бу маннык иһиттэр хайдах хайыхтарын сөбүй Онтон бу хонуну истэннэр атын оскуолалар эмиэ биһиэхэ таҕыстылар, ол иһин бии толкуйдаан бараммыт оскуолаҕа барытыгар киирэрэ үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Ол иһин 30 бырыһыаннаах чэпчэтиини оскуолалартан сайаапка киирдэҕинэ оҥорорго билэммит. Торуой сиир тэриэлкэ, миин иһэргэ кытыйа, чааскы уонна морс иһэргэ стакан. Оннук иһиттэр холобура биһиги заказ быһыытынан оҥоруохха диэммит уонна 30 бырыһыаннаах чэпчэтиитэ оҥоруохха диэммит толкуйдаатыбыт тэрилтэннэн. Уонна бу Хабылык хаамыска федерацията баар биһи республикабытыгар. Федерация настольных национальных игр. Онуоха бу оонньуу холобура туохха мелкай моториканы оҕоҕо хайыннарарга хүрдээх улахан оруоллаах. Уонна билигин ото гаджет түлүпүөннэрин оҕолор тута сылдьаллар. Ону биһи переменаҕа холобура фартукпут сиэбиттэн ойутан таһаардыбыт оонньоон киирэн барар буолар этибит кыра сылдьаммыт. Онуоха бу федерация президена буоларын быһыытынан Министерство образования через эмиэ заявка түһэрбиппит. Хас биирдии оскуолаҕа холобура бу оҕолор оонньуур буолаллар эбитэ буолун. Оскуолаҕа пандемиянан былырыыҥҥы үлэбитин арый тохтоппуппут. Онон баран билигин кылаастарга эмиэ бу остуолга парта үрдүгэр буолун, онтон көрүдүөргэ таҕыстахтарына, холобур пандемия кэнниттэн арый чэпчээтэхпитинэ, бу оонньууну хас биирдии оскуолаҕа оонньууларын ситиһиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу гончарный студия арыйбыппыт диэммин эттим. Бу оҕону сахалыы иитэргэ манна оҕо киинэ баттаҕа уонна тииһэ хараллан ууруллар Дьэ кырдьык олус үчүгэй иһиттэри көрдүбүт. Кырдьык көмүлүөк компания Сахабыт сиригэр бастыҥ иһит оҥорор уонна иһит эрэ буолбакка бу саха тэрилин бу малын-салын оҥорор компания буолар. Өссө даҕаны маннык инникилээх буоллун диэн сүрэхпититтэн баҕарабыт. Онтон Сахабыт сирин оскуолалара маннык курдук бу Саха национальнай гимназиятыттан холобур ылыахтара диэн эрэнэбит уонна маннык сахалыы тыын үксээтин диэн баҕарабыт. Онтон биһиги саҥа күн биэрибитин салгыахпытын иннинэ кыракый рекламаҕа тохтоҕуҥ. Эсэтик үлүтүө сарсыарданнан аламай күн сылымынан күндү көрөөччүлэр эһиги Саха телевидениетин ханаалыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна эһигини кытта бииргэ буолубут ыытааччылар Людмила Архипова уонна Аскалон Семенов. Ити курдук биһиги наһаа үчүгэй илдьиттэргитин тутатына бу ааҕа турабыт, онно бу бар дьоммутугар күндү көрөөччүлэрбитигэр ааҕан иһитиннэрбитин көҥүллээн. Сөп, дьэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Үтүө сарсыарданнан Бүлүү улууһун олохтоохторугар истиҥ эҕэрдэ, күҥҥүт табыллыылаах буоллун. Эҕэрдэни кытта Лидия диэн истээччибит суруйар. Дьэ уонна манна олус элбэх киһи бу ыалдьыттарбытыгар ыйытык ыйыппыттар эбит. Бу көмүлүөк хампаанньаҕа даҕаны, маарыын бу Ис дьыала министиэрстибэтин үлэһитигэр даҕаны биһиэхэ ыйытыктар кэлбиттэр. Дьэ оттон ол ыйытыктар хайаан даҕаны хоруйдарын буолуохтара диэн ис сүрэхпититтэн эрэнэбит уонна биһиги ыалдьыттарбыт кэпсииллэрин бу эрдэттэн бэлэмнэнэн барытын торумнаан тураннар эһиэхэ анаан туох баар информацияны 100% толору тиэртилэр диэн эһиэхэ эһиэхэ этэбит. Күндү көрөөччүлэр, 9 чааһы 33 мүнүүтэ ааста биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар. Космическая связь уонна Арктик Телеком тэрилтэ 2019 сыллаахха бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түмүгүнэн Саха сирин түөрт арктическай улууһугар Абыйга, Налимскайга, Бөтөҥкөскө, Алыһардаахха кэтит иэннээх спутник сибээһи киллэрдэ. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ куйаар ситимин нөҥүө Россия Федерациятын каартатыгар спутник сибээһэ киирбит улуустара бэлиэтэннилэр. Дьааҥы оройуонун уонна Адыаччы нэһилиэгин баһылыктара спутник сибээһэ холбонуута Хоту сир олоҕун таһыма хаачыстыбалаахтык сайдыытыгар тирэх буолуо диэн махталларын биллэрдилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бырабыыталыстыбата спутник ситимэ ыытар ханаалларын түргэтитиигэ уонна тарифы аччатыыга туһааннаах чэпчэтиилээх интернет боппуруоһун көрөр. Лимиитэ суох тарифтаах интернет ситимнэрэ Чукоткаҕа, Тиксиигэ уонна Баатаҕайга киллэриллибиттэрин курдук үлэ салҕаныа диэн иһитиннэрэллэр. Предпринимательство фондата урбаан эйгэтигэр туһуламмыт нэдиэлэни саҕалаата. Ол чэрчитинэн форум уонна форсайт сессия ыытыллыаҕа. Кыттааччылар чуолаан үп-харчы, кредит, лизинг диэн өйдөбүллэр тула кэпсэтии ыытыахтара, уопут атастаһыахтара. Тустаах фонда үлэни-хамнаһы тэрээһиннээхтик ыытар. Кэлин республика 15 оройуонугар сылдьан предпринимателлэри кытта көрсөн, араас хабааннаах тэрээһини оҥордулар, сүбэ-ама биэрдилэр. Фонда өссө бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо саҥа программаны тобулла. Аны мантан ыла бэйэ дьарыктаахтар 1 мөлүйүөн солкуобайга тиийэ харчыны 4-8 бырыһыаҥҥа иэс ылыахтарын сөп. Бу бэйэ дьыалатын саҥа арынааччыларга көмө буолуо диэн фондаҕа этэллэр. Обеспечение быһыытыгар быһыытынан бааҥҥа биһи поручительство биэриэхпитин сөп, 70 бырыһыаҥҥа дылы обеспечениенэн хааччыйыахпытын сөп биһи урбаанньыттарбытын. Уонна оттон үһүс программабыт бу быйыл быйыл буоллаҕына бигэргэтилиннэ. Бу буоллаҕына бэйэ дьарыктаах дьоннору чэпчэки бырыһыаҥҥа кредит биэриитэ. Ну, ити продуктаны кырдык ырдатан кэпсиир буоллахха, 4 бырыһыантан 8 бырыһыаҥҥа дылы биэрэбит. Үс сылга дылы, 30 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ дылы. Инти буоллаҕына, бырыһыана буоллаҕына туохтан тутулуктаах? Клиентэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Кини биһиэхэ залог диэн понятие биэрбэт буоллаҕына, 8 бырыһыаҥҥалар, поручитель биэрдэҕинэ 6 бырыһыаҥҥалар, онтон дьиэ дуу, уот дуу, массыына дуу биэрдэҕинэ, кини 4 бырыһыаҥҥалыан сөптөөх буолар. Коронавируһу утары эрдэ быһыыны ылбыт дьон ахсаана балыыһаҕа көрдөрүнээччилэр балтараа бырыһыаннара буолар. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын миниистирэ Елена Борисова эпид балаһыанньа брифинигэр иһитиннэрдэ. Кини быһыыны ылбыттар хаттаан ыалдьаллар, ол эрэн көрдөрүү кыра, үксүн балыыһаҕа киирбэккэ аһарыналлар диэн бэлиэтээтэ. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр 204 тыһыынча быһыы эмэ баар. 321 тыһыынчаттан тахса киһи быһыыны толору ылбыт. Вакцинацияны хаттаан 9000 кэриҥэ киһи ааспыт. Барыта 70% эми туттубуттар. Ол да буоллар, бу нэһилиэнньэ 47 эрэ бырыһыаныгар тэҥнэһэрин ыйаллар. Маныаха ыарыыны аҕыйатарга нэһилиэнньэ 80 бырыһыана вакциналанара ирдэнэр. Уһук Илин уокурукка уонна Киин Россияҕа дьиэ сибиинньэлэрэ уонна дьиикэй кабааннар Африка чумаатынан сутулуннулар. Барыта 117 түбэлтэ бэлиэтэннэ. Манан сибээстээн сибиинньэ иитэр дьон, хаһаайыстыбалар бары санитарнай быраабыланы тутуһалларыгар ыҥыраллар. Ону тэҥэ докумуона суох эти-аһы атыылаһар эмиэ хааччахтанна. Атын регионтан сибиинньэни аҕалыы, тиэйии, атыылаһыы бобуллар. Эбиитин бу кыыллары туспа сабыылаах сиргэ тутар ирдэнэр. Атын сибиинньэлэр кытта алтыһыннарбат ордук. Онтон өскөтүн сутуллуу эбэтэр соһуччу өлүү буоллаҕына, бэтэринээрдэргэ тутатына биллэрэр наада. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ. Саха Республикатын сүрүн сонуннарын иһиттибит, онтон салгыы биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттаах олоробут. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатыр сүрүн режиссера, тыйаатыр уонна киинэ артыыһа Руслан Тараховскай. Үтүө хасырданнан. Үтүө хасырданнан. Руслан, дьэ бу Саха тыйаатырын саҥа айар дьылын туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Туох сонуннааххытый бу театр билигин хайдах үлэлии турарый сезон хаҕаланна? Былатын Ойуунускай аатынан Саха театра бу балаҕан ыйын 16 күнүгэр 116 сезонун хаҕалаата. Ол курдук биһиги буоллаҕына бу хассыҥҥаттан Ол аата балаҕан, балаҕан ыйын хүлбэ төрдүс күнүттэн спектакльлэрбит хааланаллар. Ол курдук оттон биһиги хаха улахан хуруйааччыларын айымньыларынан хаҕалыыбыт спектакльлэрбитин. Ол курдук Күлүмнүүр, Манчаарыта, Былатыан Ойуунускай, Кээрэкээнэ, Николай Якутскай Төлкөтө итинник ааттатылаатаххына иһинник улахан спектакльлэринэн хаҕалаатыбыт. Оннуттан көрөөччүлэрбит кэлиэхтэрэ, театрдарын ахтууттара буолуо диэн долгуйа биһиги эрэнэбит уонна күүтэбит буолла. Оннотон холобур былырыыҥҥы сезону кытта быйылгы сезону тэҥнээтэххинэ былырыын холобур 6-7 спектакль турбута. Ол курдук оттон куруук биһиги үгэс быһыытынан Саха театра үс хайысханнан үлэлиир. Ол курдук аан дойду суруйааччылара, омук суруйааччылара, ону таһынан бэйэбит сахабыт сирин суруйааччылара уонна нуучча омугун суруйааччылара. Ити үс хайысханнан үлэлиибит. Ол курдук былырыын Пигмалион диэн Бернард Шоу айымньыта Алампа таптала, Вампилов Утиная охота диэн Тимон Тихон Симушкин Альтет хайаҕа көрүүр диэн арктическай тема, Мой бедный Марат диэн Арбузов, Мар Байджиев киргиз суруйааччыта Дуэль диэн холобур итинник айымньылар турбуттара. Онтон быйыл буоллаҕына холобур туохпут арый атын оҕус буолар ол хайысхабыт. Ол курдук оттон кэпсээтэххэ быйыл биһиги сезоммут сүрүн событиета уонна саха дьонун дьоҥҥо сүрүн событиеттан республикабыт 100 сыла буолуохтаах. Бу 1921 сыллаахха Былатыан Ойуунускайдаах, Максим Аммосов, Сидор Бараховтаах, Степан Аржаковтаах биһиэхэ автономияны аҕалбыттара. Ону буоллаҕына биһиги оттон киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхтээхпит диэн оттон турун сылдьабыт. Сөп, ото бу коллектив артыыстар, бу Саха театрын үлэһиттэрэ бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьар буолуохтаахтар. Номнуо саҥа бу айар дьылга испиктээкиллэр номнуо бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Көрөөччүлэр даҕаны олуһун диэн кэтэһэр буолуохтаахтар. Театр арылларын онтон бу хааччахтааһын кэмигэр хайдах быһыылаах үлэлиигитий? Оттон биһиги туох баар оттон хааччахтааһыны барытын тутуһабыт буолла. Хааччахтары барытын тутуһабыт. Ол курдук хим биир былырыыҥҥы курдук көрөөччүнү бу биоһон бырыһыаны киллэрэбит. Оннуттан маска ити туох баар барытын тутуһабыт мераны. Оннуттан бу былырыыҥҥы курдук икки залынан үлэлээбэппит буолуо. Холобур ити Алампа залата, кыра аччыгый залбыт, ону таһынан ити лабораторнай залбыт диэн быйыл үлэлээбэттэр, онно көннөрү репетициялар эрэ буолаллар диэн. Ол курдук бу биоһон бырыһыан биһиги көрөөччүлэри киллэрэбит улахан залбытыгар эрэ спектакльлэри көрдөрөбүт бу быйыл. Сөп. Онтон мин бу бэйэм бэйэбин наһаа интэриэһиргэтэр ыйытыктаахпын. Бу хас биирдии айымньы хайысхата атын-атын буолар диэтигитти. Ол курдук бу айымньы туруорулларыгар, холобура биир айымньы туруорулларыгар төһө бириэмэ нааданы бэлэмнэнэргэ? Биһиэхэ Саха театрыгар үс режиссер үлэлиир. Тус-туспа хайысхалаах режиссердар. Ол курдук биһиги уус-уран салайааччыбыт Андрей Савич Борисов, ону таһынан Сергей Станиславович Потапов уонна бу мин. Биһигиттэн хас биирдии режиссер үлэлиир ньымата тус-туһунан буолар. Гынан баран оттон сүрүнэ диэн холобур спектакли буоллаҕына өр репетицияланар буолла спектакль айымньы. Онтон була сыанаҕа улахан сыанаҕа таҕыстахпытына биһи холобур икки нэдиэлэйин курдугунан спектакли баар гынабыт туруорабыт. Уотун, күөһүн, музыкатын, артыыстарын кытта холбооһун үлэтэ буолар буолла. Улахан сыана. Холобур икки неделя курдук буолааччы. Онтон бу айымньы холобура бу арамаан буоллун, сэһэн буоллун, һэн бир сценарий буоларыгар драма буолун наада буоллаҕа дьэ. Ону бу сценаристарга киирэр булаха кимнээх үлэлэһэллэрий? Сценаристар өттүлэригэр оттон холобур биһиги ити классиктары кытта үлэлиибит буолла дьэ. Олор онтон буоллаҕына биһиэхэ буоллаҕына бу Саха театрын кытта ыкса үлэлэспит киһибит буоллаҕына Василий Егорович Васильев Харысхал буолар. Саха сирин народнай суруйааччыта. Кинилиин өр сылларга үрдээн үчүгэйдик үлэлээбиппит. Оны үрдээн кинини билигин ахтабыт. Ону таһынан оттон Саха театры үлэлээбиттэрин бааллар. Елена Слепцова Куорсуннаах диэххэ кини эмиэ үлэлэспитэ. Эдэр суруйааччылартан холобур бу бу ааспыт сезоҥҥа эдэр поэттар диэн биһи проект оҥорбуппут. Онно бу саха эдэр поэттарын биэчэрдэрин оҥортообуппут. Онно ити тардаһатыыбыт ити суруйааччылары. Олус үчүгэй. Сөп. Онтон бу быйыл үөрүүлээх сонуну истибиппит бу устудьуоннарга, бу хас састаах оҕолорго диэри Уон түөттэриттэн сүрбэ үстэригэр дуу, сүрбэ иккилэригэр Бу Пушкинскай карта диэн. Бу Саха театрыгар баар. Ото ону чопчу дьоннор дьарыктаналлар. Мин онон дьарыктаммаппын, ол иһин итини үчүгдүк хоччо этэр кыаҕым суох маннык киэҥник кэпсиир кыаҕым суох. Итинник диэн арыллыбыта. Итими үлэлэнэ турар. Ону таһынан оттон оҕо туохтара бааллар били үлэлээбиттэрэ, оҕо кружоктара театральный. Итинник араас хайысхалар бааллар Саха театрыгар. Онно холобур биһиги уус-уран салайааччыбыт Андрей Савич Борисов этэн турардаах биирдэ мунньахха Саха театра наада буолар кэмэ өссө күүскэ наада буолан иһиэҕэ уонна суолтата өссө улаатан иһиэҕэ бу уопсайынан диэн этэн турардаах. Ол курдук бары билэргэ курдук Саха театрын артыыстара туох киинэҕэ даҕаны бу араас мероприятиеларга барыларыгар холобур республика улахан суолталаах мероприятиеларга барытыгар холобур ханна көр барыта Саха театрын дьоно үлэлии сылдьаллар. Улахан тэрээһиннэргэ Улахан да тэрээһиннэргэ киинэҕэ да буоллун, бу народнай да театрдарга да буоллун, бу атын дойдуларга да буоллун. Бу Саха театра туга ыыра үрдээх улахан кэҥээтэ уонна суолтата үрдээх улаатан иһэр. Уонна дьоҥҥо, норуокка эһэргэҕэ биһи дьоммутугар наада буолара өссө күүһүрэн иһэр. Оттон бу Саха театра хаһааҥҥыттан үлэтин саҕалаата? Саҥа сезонун үлэтин? Ото бу балаҕан ыйын 16 чыһатыгар тахсыбыппыт. Таас сыҥаттан спектакльлэрбит буолаллар. Онно буоллаҕына оттон өссө биир хонуну эттэххинэ холобур биһиги уус-уран халайааччыбыт эмиэ бу бэлиэ сааһын туолуохтаах сэтинньи ыйыгар Андрей Савич Борисов. Онно кини Тихон Семушкин Алитет хайаҕа күрүүр диэн ити улахан романы туруорбута. Ол ааспыт сезоҥҥа саас Казаньҥа көстүбүтэ, премьерата буолбута. Ол спектакль буоллаҕына бу сэтинньи ыйга Саха театрыгар улахан премьера буолуохтаах. Ити буоллаҕына артическай тема, хотугу дойду темата. Ол кэнниттэн дьэ биһиги туохха республикабыт 100 сылыгар үлэбитин саҕалыахтаахпыт. Онно холобур ааспыт уус-уран халамта мунньаҕар биһиги тугунан уус-уран улахан айымньыларынан ылыахха диэн буолбута. Ол курдук бу республикабытын төрүттээбит дьоннорбут Былатыан Ойуунускай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа итилэр ити улахан уус-уран айымньыларын ылсыаххайыҥ диэн сүбэлэспиппит. Сөп, дьэ, кырдьык олус интириэһинэй саҥа айар дьыл үүммүт эбит. Бу биһиги суос-соҕотох Сахабыт драматическай театрыгар. Уонна дьэ, кэпсэтиибит түмүгэр бу көрөөччүлэргэ бэйэҥ ыҥырыыгын уонна баҕа санааҕын истиэхпитин баҕарабыт. Оттон бу сыл биһиэхэ үрдээх эппиэтинэстээх уонна улахан событиелар булаар тураллар. Онно буоллаҕына биһиги Сахабыт дьонун барыгытын Сахабыт театрыгар оттон спектакльлэрбитигэр күүтэбит. Уонна холобур бу республикабыт 100 сылын бары түмсэн, сомоҕолоһон, үөрэ-көтө киэҥ далааһыннаахтык ылыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Манна эмиэ улахан тэрээһиннэр буолуохтара стадионнарга даҕаны, площадьтарга даҕаны, театрдарга даҕаны онно барытын бары көхтөөх кыттыыны ылыаххайын диэн ыҥырабын. Руслан, эйиэхэ бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттабыккар улахан махтал, айар үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт уонна өссө даҕаны Саха театра саҥаттан саҥа испиктээкиллэринэн бу көрөөччүлэрин үөрдэ турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Махтал. Сөп, онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибит иннин диэки айанныыр. Бу Саха театра эрэ буолбакка Дьокуускай куорат бары театра сезонун саҕалаата. Онтон биһиги корреспондеммыт Афанасий Ануфриев Дьокуускай куораппыт биир олус биллэр театрыгар тиийэн ыалдьыттаата уонна онно Тердун иккис театр сезона саҕаланар эбит. Ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Саҥа сезону балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр Гагарин аатынан култуура киинигэр виртуоз баянистар Владимир Боярскай уонна Виктор Винокуров Дабайаан национальнай үҥкүү тыйаатырын кытта улахан кэнсиэринэн арыйыахтара. Бу концертка буоллаҕына саха баяннай музыката диэххэ. Саха баяннай музыката барыта оонньонуоҕа. Саха репертуарыттан ол таһынан ньууччалыы ньуучча композитордарын, аан дойду композитордарын репертуартарыттан болу. Барыта тыыннаах музыка. Онон интэриэһинэй программаны күүтэҕит. Онон баһаалыста субуотаҕа 25 чыыла алтан артан Гагарин атынан Культура киинигэр кэлэн ыалдьыттаан, һынньанын, тыыннаах музыканы истин диэхпин баарабын. Онтон алтынньы ыйыгар Саха автономнай Советскай Социалистическай Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыската Мария Жарницкая төрөөбүтэ 100 сааһыгар улахан дьоро киһи буолуоҕа. Ону таһынан сезон саамай күүтүүлээх Халдьаайы испиктээкилигэр тэҥинэн бэлэмнэнии барар. Бу Халдьаайы диэн онтон сахаларга хаамыынтын үчүгэй миэстэ диэн ааттанар, холобура оттоох, сүөһү ас турар сирэ диэн, үчүгэй дойду диэн. Оннук сири 16 үйэҕэ сахаларга үһүйээн баар эбит, Халдьаайы диэн киһи туһунан бу Халдьаайы киһи аата эбит. Ити сахаҕа улахан боотурбут буолар Халдьаайы диэн. Ол туһунан дьахай үчүгэй ис хоһооннон спектакль таһаарыахпыт сэтинньи сүүрбэ күнүгэр. Төһө да элбэх сыралаах үлэ бардар, тыйаатыр былаана киэҥ. Саҥаттан саҥа сыаллары олоххо киллэрэн, өссө да элбэх таһаарыылаах үлэ иннигэр күүтэр. Күһүөрү суол турдаҕына Бүлүү бөлөх улуустарынан улахан гастролы ыытарга бэлэмнэнэбит. Маны таһынан кэлэр сылга Антон столетие дии 100 сааһын туолар Саха Республиката тэриллибитэ. Ол онно анааммыт биһиги Бүлүү улууһун кытта тэҥҥэ бииргэ улахан айымньыны таһараары сылдьабыт. Сыгый кырынаастыыр диэн. Онно биһи оркестрбыт кыттыыныылара бэлиэтэнэр уонна үҥкүүһүттэр кыттыахтара. Бу курдук күүтүүлээх саҥа сезоҥҥа бэлэмнэнии күүстээх. Тэрийээччилэр дьаҥтан сибээстээн туох баар ирдэбиллэри тутуһан, барытын үрдүк таһымҥа ыытаары, көрөөччү биһирэбилин ылаары долгуйа сылдьаллар. Номнуо 42 театральнай сезон арыллыытыгар барыгытын эрэнэ күүтэллэр. Афанасий Онуфриев, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха Республикатын театрдара бука бары саҥа сезоннарын саҕалаатылар. Онон биһи бу театр үлэһиттэригэр ситиһиилээх таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Дьантан биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыт кэллэ. Ол курдук кинини көрөөт даҕаны тутатына билбит буолуохтааххыт сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыаһыта, Саха сирин ырыа суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Дьокуускай куорат оҕо дыбарыһын эбии үөрэхтээһин педагога Милена Борисова ыалдьытты кэллэ. Үтүө сарсыарданна Милена. Дьэ бу биһиэхэ саҥа ырыа кэһиилээх кэллиҥ. Ол ырыаны баһаалыста кэпсээрэ. Бу өр соҕус олорон бараммын дьэ саҥа ырыа таһаарарга сананным. Бу ырыабын буланы суруйбутум ыраатта. 2010 кэлэн иһэммин токуйдаатым хаһан суруйбуппун сеп. 14 туу 15 тыһылаахха суруйбутум уонна ону дойдубар дэриэбинэҕэ Ольга Николаевна диэн наһаа педагог организатор бар. Киниэхэ суруйбутум ону будук ыллаабыта. Онтон буллаҕынан били киһи хас биирдии автор миигин арааһата өйдүүрэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ били ырыата үчүгэйдик ылланан оҕо курдук буоллаҕа дии вот ыллана ыллана сылдьыан иин баҕарар сөп. Онно оттон билиҥҥи кэммэр мин билигин бэйэм турукпар бырыамыроо буна сөп буолла дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ ийэ туһунан, оҕолор оҕолор тустарынан оннуттан ситэн-хотон бу ырыабар бэйэм ситэн-хотоммун толорорго сананным. Ким диэн аттааҕый? Дьолу түстүүр ыра диэн Дьолу түстүүр ыра. Ол үчүгэй аттааҕы үттэ. Онтон бу саҥа ырыаҕынан истээччигэ туох санааны тиэрдэргэ соруннун? Били хас биирдии төрөппүт оҕотун үчүгэй баайдык иитиэн баҕарар. Хас биирдии төрөппүт оҕотугар үчүгэйи баҕарар буоллаҕа дии Ону төһө да мөхтөр эттэр диэбит курдукта. Ол иһин буллаҕынан хадара били бу төрөппүт таптала төрөппүт оҕолорго били бэйэтин үтүө санаатын этэрэ уонна да кинилэр инникилэрэ олохторо сырдык, ыраас буоллун диэн баҕа санаабын этэммин, ырыабар тиһэммин ыллаатым диэбит курдук. Онтон Милена Борисова ырыаларын билэр киһи үгүс буолуохтаах. Кинин ырыаларын бэйэтэрэ булбакка эстрада ырыһыттара толороллор, оҕолор, талааннаах оҕолор толороллор эн ырыаларгын. Уонна дьэ биһиги устар бу саха телевидениетигэр көстөр Үрдэл бириэмийэҕэ хаста даҕаны номинант быһыытынан киирэ сылдьыбытыҥ, лауреат буолбутуҥ. Дьэ олуһун диэн аҕынныбыт диэххэ наада бу саҥа ырыа бүгүн сүрэхтэнэриттэн олуһун диэн үөрэн дуоһуйан олоробут. Онтон дьэ Эн бэйэҥ ырыаларгынан күөн күрэс оҥороҕун. Номнуо үһүс төгүлүн буолаар. Быйыл буоллаҕынан, аһа, бу 2005 сылга күрэҕим үһүс төгүлүн ыытарга былаанынан олоробун. Онуттан бу билигин үлэм хаамыыта аргаайытык баран эрэр. Быйыл буоллаҕынан 2025 сылга сыл саҕаланыыта оҕолонон хаалбытым ол иһин былаанан конкурсум бу күһүҥҥүгэ көһөн биэрдэһэп. Билиҥҥи кэм хааччахтааһын кэмигэр барыта дистанционно буолар, онлайн диэн. Онон билигин бу ноябрь ыйга сэтинньигэ куоластааһын саҕаланыаҕа. Онон сиһилии сотору бу Инстаграм сирэйбитигэр араас бу туохтарынан тахсыахпыт биллэриитэ барыаҕа. Хайдах быһыылаахтык ааһара, ким ким кыттыан сөбө, төһө условията диэххэ быттаан тукайа Барта отуру биллиэҕэ диэ. Аха. Ааспыт күн күрэсэр хайдах ааспыттара? Бастакы аан бастакы күрэҕим буллаҕына 2019 сыллаахха оҕо дыбарыһы сирбэр оҥорбуппут. Онно буллаҕынан будук оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр, урут били кыттар тигиппаттас кыланол курдук оҕо бөҕөтө мунньустан бастакы конкурспар олох аҕайах оҕо кытта дии санаабытым. Онон ынырга бөҕө кэлбитэ. Били кыттааччы бөҕөтө буолан олох хойукка дылы жюриларым сынньамматахтара даҕаны диэххэ сөп. Ону олох хара түүҥҥэ дылы барытын көрөн, истэн, барыларын будук ырытан кыайыылааҕы таһаарбыппыт. Ол 2019 сыллаахха Чурапчыттан сылдьар наһаа талааннаах кыыс ылбыта. Гран-прини онтон былырыын буоллаҕынан хааччахтааһын кэмигэр дистанционно буолбута. Онно булан икки кыайыылаах этим. Жюри гран-прита уонна победитель народного голосования диэн били куоластааннар икки кыайыылаах баар буолбута. Быйыл эмиэ ол оннук былаанныылар олоробут. Сөп, олус үчүгэй күн күрэс буолара турар эбит дии. Оннук. Чаттан бу саҥа ырыаҕын бэлэхтиэн иннинэ өссө төгүл бэрт кылгастык ырыан ис хоһоонун туһунан бу истээт көрөөччүлэрбит туох туһунан саныахтарын нааданый бу ырыаны истэ олорон? Аха, төрөппүт тапталын хас биирдии оҕоҕо бу хайдах даҕаны ийэн аҕан мөхтөллөр этэллэр иһин таптыыллар, харыстыыллар, эһиги олоххут хайаатар даҕаны сырдык, ситиһиилээх буолун диэн баҕараллар. Онон олуна этиэхпин баҕараммын ыллаатым. Сэбдьэ бу ырыаны сибилигин истиэхпит биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр Милена Борисова толоруутугар сабыс-саҥа ырыаны сүрэхтиэхпит бу кэмҥэ. Онтон бу күн эһигини кытта бииргэ буоллубут ыытааччылар Аскалон Семенов уонна Людмила Архипова күҥҥү таһаарыылаах ситиһиилээх буоллун бу манан саҥа күн биэрии үлэтин түмүктүүр аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ уонна дьэ Милена Борисова толорутугар саҥа ырыаны истиэххэ. Бу күн сирин көрөммүн, тапталга улаатаммын, дьоллоох оҕо саас диэн тугун билбитим. Сиргэ түспүт сэрэбиэйим, окко түспүт оҥоһум, кыыс оҕо улаатан ийэ буолбутум. Дьолу түстүүр ыралаах, саха буолар аналлаах, кэнчээри ыччаттарыбын биэбэйдиибин. Саха сирин тутуһан, саргылаах олохтонун, төрөппүт дьоҥҥут алгыстарын ылын. Төрөппүт дьоҥҥут алгыстарын ылын. Оҕолор улаатаҥҥыт, аартыккыт арылынын, ситиһии сиэттистин дьолгут үксээтин. Бэйэ-бэйэҕитин өрү харыстыы сылдьыҥ, сиэттиспитинэн саҥа күнү көрсүн. Дьолу түстүүр ыралаах, саха буолар аналлаах, кэнчээри ыччаттарыбын биэбэйдиибин. Саха сирин тутуһан, саргылаах олохтонун, төрөппүт дьоммут алгыстарын ылын. Төрөппүт дьоммут алгыстарын ылын. Дьоллоох оҕо саас диэн тугун билбитим. Сиргэ түспүт сэрэбиэйим, окко түспүт оҥоһум, Кыыс оҕо улаатан ийэ булбутум.